Үтүө сааскы сылаас сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо туруҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Бүгүн кулун тутар сүүрбэ сэттис күнэ, нэдиэлэбит күнэ, бээтинсэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый, ону билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн киин улуустарга сарсыарда 6 чааска 7, күнүс 2 градус сылаас, илин эҥэр 5 градус тымныы, күнүс 3 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 4 0, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 2 градус сылыйыы, Өлүөнэ алын тардыытынан 0, арҕаа улуустарга 3-1, Халыма Индигир улуустарыгар 8 градус, Дьааҥыга 7, хотугулуу-арҕаа улуустарга 13 градус тымныйыа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус тымныы, салгын баттааһын 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар секундаҕа 1 метр түргэннээх тыаллаах уонна күнүһүн Дьокуускайбытыгар 0 градус. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара. Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин үтүө асырдын. Дойду президенэ Владимир Путин үс уонна онтон элбэх оҕолоох ыалларга биир кэлин босуобуйаны салгыыларга кыах биэрэр сокуоҥҥа илии баттаата. Докумуон ыам ыйын 22 күнүттэн күүһүгэр киириэҕэ. Сокуоҥҥа олоҕуран Саха сиринээҕи социальнай пуонда салаата бу сылга босуобуйаҕа аккаас кэлбит ыаллары хаттаан көрүөҕэ. Таһаарыллыбыт быһаарыы туһунан төрөппүттэри госуслуга порталга нөҥүө биллэриэхтэрэ. Киин куоракка Патриот ыччат киинин баазатыгар «Импульс 2026 онус ыччат пуорума саҕаланна. Тэрээһин икки күн устата ыытыллыаҕа уонна сүүстэн тахса үрдүкү үөрэх, орто анал үөрэх колледжтарын актыбыыс устудьуоннарын биир сиргэ түмүөҕэ. Пуорум сүрүн сыалынан ыччат ортотугар сомоҕолоһууну бөҕөргөтүү, дойдуга бэриниилээх буолууну өрө тутуу, үгэстэри өрө таһаарыы буолар. Бырагыраамаҕа интенсивнэй үөрэхтээһин блоктара хамаанданы түмүүгэ, тренингнэр, грантовай конкурстарга социальнай суолталаах бырайыактары суруйууга практическай үлэ киирдэ. Сыалбыт-сорукпут биир бу форум үлэтигэр дьону түмүөхтээхпит, дойдубут төгүрүйэ, республикабыт төгүрүйэ. Бу эрдэ үлэлиирбэр арыы ыарахан соҕус задача дии саныыр этим, ол гынан СВО кэнниттэн мин көрдүм илэ харахпынан. Биир норуот буолуохпутун сөп. Онно норуот дойдубут төгүрүө түмсэммит уже иннибит диэки хаамыахпытын сөп. Биир сыал, уонна биир задача баар буолуохтаах. Ол туһугар үлэлиибит уонна бу ыччаттарбытын ол туһугар бу бэйэ-бэйэлэрин кытта билиһиннэрэннэр, билсэннэр, хамаанда оҥороннор проекттарын эмиэ бу предложениеларын биһи министерстволар көрөммүт, истэммит оҥоро сатыахпыт диэн эрэннэрэбит. Саха театрологията быыстапка республика сценографтарын талаанын көрдөрүөҕэ. Экспозицияҕа аныгы туруорааччы, урукку кэм худуоһунньуктар үлэлэрин көрүөххэ сөп. Ол курдук көрөөччү көстүүмнэри, атын атрибуттары кумааҕыга эскизтартан саҕалаан оҥорууттан бэлэм буолууга тиийэр диэри кэтээн көрөр кыахтаахтар. Манна киин куорат театрдара эрэ буолбакка, оройуон театрдара эмиэ киирдилэр. Быыстапка муус устар 30 күнүгэр диэри үлэтин салҕыаҕа. Бу маннык уникальнай выставка быйыл культура сылыгар, быйыл бу Россия театральнай союзтарын 105 сылыгар, улахан биһиги театрдарбыт Саха театрын 120 сылыгар, Нуучча театрын 130 сылыгар көрүҥ хайдахтаах курдук улахан юбилейнай даталары биһи быйыл ылабыт уонна дьэ бу театрдарга үлэлии сылдьар художниктарбыт бары үлэлэрин бииргэ биһи манна мунньан туран дьоммутугар сэргэбитигэр бэлэх унабыт. Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа саха дьонун дууһатын туппут кэрэ ырыалардаах самодеятельнай композитор Георгий Максимович Никифоров төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах көтөн тахсын кыталыктар ырыа күрэҕэ тэрилиннэ. Республика араас муннуктарыттан 104 дьон ылбаҕай ырыалаах биирдиилээн толорооччу уонна ансаамбыллар кэлэн үрдүк сыанатан дьоҕурдарын көрдөрдүлэр. Бастакы түһүмэххэ Георгий Никифоров ырыатын, иккис түһүмэххэ бэйэлэрэ талбыт ырыаларын толордулар. Амма курдук ыраах улуустан эдэр кыттааччы Александр Карманов туттара-хаптара кэрэ куолаһа көрөөччүлэр биһирилэрэ биллэр ылла. Бу конкурсу истэн бараммын ырааҕы ыраах диэбэххээбин, толлон турбахаабын оттон кэлэхпин наада диэммин сорунаммын отто бу бүгүн ыллаатым, туойдум. Ол курдук Өлүөнэ Бэккэм диэн уонна Күөрэгэй диэн ырыалары толордум. Мин буллаҕына 2019 сыллаахха Марк Николаевич Жирков аатынан төрүт культура салаатын бүтэрбитим. Онно ол 19 сылтан тугунан фольклорунан дьарыктанабын, норуот ырыаһыта буолабын. Это народный стиль ыллыыбын. Оһуохай, тойук. Онно бу эстрадный ырыаларынан 4 сыллааҕыта маннык конкурстарынан кыттан хаалаабытым. Киин куорат сынньалаҥ пааркатыгар алта аттракцион үлэҕэ киирдэ. Итиэннэ паарка саамай бөдөҥ аттракциона «Колесо обозрения» үлэлээтэ. Аттракционнар саҥа сыаналара паарка сайтатыгар тахсыаҕа. Итини сэргэ пааркаҕа кыһыны атаарыы бу өрөбүлгэ буолуоҕа. Тэрээһиҥҥэ самодеятельнай коллективтэр, ансамбллар кыттыахтара, ырыаннан, үҥкүүннэн бырааһынньыктааҕы программаны киэргэтиэхтэрэ. Итиэннэ оҕолорго араас куонкурустар, оонньуулар ыытыллыахтара. Бу чааска тахсар сонунун түмүктүүбүн. Көрсүөххэ диэри. Халламмыт хылыйдар хылыйан иһэр төттөрү тымныйбат ини. Тускул билгэтэ маныаха тугу этэри ону көрүөххэ. Үтүө арсыдан телевизоры көрөөччүлэр, бастан туран саҥа үүммүт Үрүҥ Айыы Тойон сылынан уонна Айыыһыт Ийэ Хотун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Быйыл кулун сутарыйбыт урукку сылларга холоотоххо улахан тибиитэ, хаһыыта суох, чуумпу сылаас соҕус ый кэлэн ааста. Быйылгы сааспыт киин Россияҕа биир-икки нэдиэлэ эрдэлээн иһэр диэн буолла. Онон биһиэхэ да балай да хаар түспүтэ да, Күһүнүн тыабытыгар өтөҕүтүн түһэрбэккэ эрэ кыстык хаар түспүтэ, билигин да халыҥ систэргэ өтөҕөтө турар. Оччотугар өбүгэлэрбит этэллэринэн саас хара хапсыыр буолан хаарын уутун көтүтэр былааннаах. Быйылгы муус устар ыйбыт улаханнык эрдэлээн сылыйаары турар. Муус устар бастакы декадатын кэнниттэн киин, илин эҥэр, соҕуруулуу архаа улуустарга күүстээх ырыаһыннар саҕаланыахтара. Дьэ сааспыт хайдах буоларын муус устар ый сэттэ күнүгэр Былаҕачыанайап таҥара күн кэтэһэр күннэригэр билиэхпит турдаҕа. Бу күн хайдах күн буолар да, сааспыт оннук буоларын бу кэнники сыллар бигэргэтэллэр. Билигин кулун тутар сүрбаҕас күнүттэн муус устар түөрт күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуота арылгы түүҥҥэ 4-4 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус сылаас, бээтинсэ уонна субуота күн түүнүн 6-10 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Дьэ уонна Илин эҥэр улуустарга оптуорунньук, сэрэдэ хаардыыр, онтон пятницаҕа уонна субуотаҕа улахан хаар, сигирээн буолар, ардахтаах хаар. Киин улуустарга, киин улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 3-8 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Онтон пятница, субуота күн түүнүн 5-8 градус тымныы, күнүһүн 4-5 градуска тиийэ сылыйар. Уонна дьэ бу киин улуустарга субуота күн хаардыыр, уонна сэрэдэ чэппиэр, бээтинсэ күн улахан хаардаах ардах сигирээн, Ону таһынан субуота күн эмиэ хаардаах ардах буолар. Дьэ Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥү өттүгэр 50 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Уонна кэлэр пятница субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 11-12 градус тымныы, күнүһүн 4-3 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота күн хаардыыр, өрөбүл күн хаардаах ардах, уонна сэрэдэ чэппиэр уонна бээтинсэ күн хаардыыр. Дьэ уонна Бүлүү эҥэр улуустарга бу өрөбүлгэ уонна бэньиэньиккэ өттө улахан эмиэ тыал түһээри турар. Бу тымныы уонна сылаас охсуһуутунан сибээстээн 14-15 бааллаах улахан тыал сөкүүндэҕэ уонна ону таһынан субуотаҕа эмиэ улахан тыал түһэр. Маны сөкүүндэҕэ 14-15 миэтирэлээх улахан тыал. Онон бу күннэргэ сэрэннээн, сэрэнэн сылдьан ыраах айаннааман, өрүһүнэн айаннааман диэн сэрэтэбит. Аны соҕурулуу арҕаа улуустарга. Соҕурулуу арҕаа улуустарга суббота өрөбүл күн түүнүн 6, 7 градус тымныы, күнүһүн 0-3 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр пятницаҕа субботаҕа түүҥҥү өттүгэр 8-7 градус тымныы буолар, күнүһүн 4-1 градус сылаас буолар. Дьэ уонна соҕуруулуу арҕаа улуустарга суббота күн ардахтаах, хаардаах буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр уонна бээтинсэ күн кыратык хаардыыр ардыыр, онтон субуота күн улахан хаардаах ардах буолар. Аны Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө субуота эрэ күн түүнүн 101 18, күнүһүн 500 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр пятницаҕа субуотаҕа түүнүн 16 17, күнүһүн 0 1 градус буолар тымныы. Уонна Өймөкөөҥҥө сэрэдэ чэппиэр уонна бэйэтсэ күн эмиэ хаардаах буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улууста субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 14-15, күнүһүн 2-1 градус сылаас буолар. Уонна пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 6-14 градус тымныы, күнүһүн 3-0 градус сылаас буолар. Дьэ уонна Дьааҥы эҥэр улуустарга бу өрөбүлгэ уонна бэньиэнньиккэ эмиэ күүстээх тыал түһэр. Манна сөкүүндэ 11-12, оттон бэньиэнньик күн сөкүүндэ 12, 14 миэтэрэҕэ тиийэр улахан бурха түһэр. Яна Халыман дигир улуустарыгар. Халыман дигир улуустарыгар бу суббота өрүлгэ түүҥҥү 18-15, күнүһүн 1-0 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр пятницаҕа субботаҕа түүҥҥү өттүгэр 16-12, күнүһүн 1-6 градуска тиийэ сылыйар. Дьэ, уопсайынан бу Халыман дигир улуустарыгар бу нэдиэлэҕэ күнүскү өттүгэр барыта сылаас буолар, бииртэн 6 градуска ылыйар. Аны Арха Арктика улуустарыгар. Арха Арктика улуустарыгар бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 19-15, күнүһүн 13-7 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэ пятница субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 17-28, күнүһүн 13-12 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Арха Арктика улуустарыгар бу өрөбүлгэ уонна бэдиэнньиккэ улахан күүстээх буурҕа түһээри турар. Манна сөкүүндэҕэ 12-14 миэтэрэлээх уонна бэдиэнньик күн 15-16 миэтэрэлээх улахан буурҕа түһэр. Аны дьэ күммүтүгэр эстиилэрбит бааллар, ол гынан баран чэ бу нэдиэлэҕэ арыый да буолбут, ааспыт курдук биэстии-алталыы бааллаах эстиилэр буолуохтар. Хаамай улааппыта үс бааллаах, онон наһаа уолуйбакка, куттаммакка онно-манна барыахха, кэлиэххэ, сылдьыахха сөп, хокку тык айанныахха сөп. Ол курдук дьэ бу субуотаттан кэлэр субуотаҕа дылы барыта икки уонна үс бааллаах Ити 2 уонна 3 бааллаах киһиэхэ улахан охсуута суох, онон айанныырга даҕаны, сылдьарга даҕаны үчүгэй күннэр буолаллар. Бу өрөбүлгэ уонна кэлэр понедельникка дьэ үрдээх үчүгэй күн үүнээри турар, манна балыксыттарга анаан үрдээх байанайдаах 76 11 бааллаах уонна вторникка средаҕа эмиэ куһаҕана суох, ортотук тутар, манна сүүрбэ 72 уонна 71 бааллаах, аата улахан диэн буолар. Ол гынан баран сэтибиир, пятница уонна субуота күн кэлэр нэдиэлэҕэ 63, 61 балык ортотук тутар кэмэ буолар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, төлкөлөөх түһүлгэни төрүттээччи, дэлэй ыһыа тэрийээччи, алтан сэргэнэнньааччы, аал уоту уматааччы, түөрэм туйахтаах, сиэр дьүһүннээх, Күн Дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн мичиккин туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Өссө биирдэ ити сарданан хас биирдии билигин биһигини итии чэйин иһэ көрө олорор күндү биһи көрөөччүлэрбитигэр. Бүгүҥҥү күҥҥүт бука баргытыгар табылыннын. Бүгүн номнуо кулун тутар хүрбэ хэттис күнэ кэлэр нэдиэлэ сэрдэтигэр номнуо муус устар дьа маҥнайгы күнүгэр үктэнэбит. Себотто бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ олус элбэх ыалдьыттардаахпыт, интириэһинэй материаллар баараллар, онон интириэһинэйи, наадалааҕы көтүтэн кэбиһээйэххит, биһигини кытар бииргэ буолуҥ. Хатас народнай театра дэгиттэр талааннаах артыыстарынан үгүс. Олортон биирдэстэрэ Николай Иванов, Хоро Холлой. Испиктээхтэргэ уонтан тахса сыл оонньоото, ону таһынан бэйэтэ долгутар санаатын хоһооҥҥо эмиэ хоһуйар. Кини туһунан салгыы кэлэр материалтан билиэххэ. Мин былаана хомойуох иһин куоракка олорбоппун. Ол иһин баҕарбытым да иһин кыайан сылдьыахпын, а так былааҥҥа баар, биллэн турар сылдьыахха наада. СВО туһунан таххыбытын билэбит. Ол онно сылдьыахпын баҕарам. Отзывтара наһаа үчүгэй. Миэхэ эмиэ ол чугас ол тема ол иһин сылдьыахпын баҕарабын. Да былааҥҥа баар. Айаала Муоса деген. Оттон уонна ити туохха Щепкиҥҥэ үөрэммит биһи уолаттарбытын барыларын барыларын сөбүлүүр. Талааннаахтар. Ыһылга биирдэ диэхпин сөп сылдьабын. Ханнык театр Мин кими кими сылдьабын. Соруна боллоҕун сылдьабын. Ола биирдэ өтө түбэстэхпинэ, холобура бу кэнники сылларга Ньургу Боотуру билээт сылдьабын. Үчүгэйдик туруораллар уонна театр бэйэтэ үчүгэй театр. Иван Степанова, конечно, улаханнык сөбүлүүр киһим этэ. Ньургун Боотурга тем более улахан роллору оонньуур. Уонна биллэн турар кини биһиэхэ сөбүлүүр киһибит куолаһа да үчүгэй, дьүһүнэ да оннук киһи. Бар да төгүрүчү улахан биллэр-көстөр киһи уонна талааннаах ырыаһыт биллэр Бу истэргэ олус үчүгэй. Дьааччыбыт. Сахалар кэннэрэ хедебүһүбүт. Балаанабаны хөбүлүүбүн. Күөх көппөх хедебүтүм хөбүлүүбүн. Ой театрга сылдьыбатаҕым уже ыраатта ааспыт. Бэр ханнык ыйы били мартта, апрельга. Март. Февральга сылдьыбытым. Бу март ыйга олох сылдьыбатым. Саха театры ол бу ааспыт последний көрүүм били Ленинградка үөрэнэ барамман тохтообут оҕолор тустарына культура эйгэтин ол Аиза Петровнан ытыктыы наһаа үлэһит этэ. Ньургун Боотуру көрбүтүм үчүгэй этэ. Ордук ыллыыллары били хор ыллыыр эн үчүгэй этэ. Мин бу соторутааҕыта сылдьыбытым театрга. Саха театрга Коркин туһунан үчүгэй спектакль буолбута. Коркин ол бы Чурапчыга хаҥа били Тарскай кэнниттэн саҥа физкультурное движениены ыытар туһунан туруорбуттар этэ, үчүгэй бааты туруорбуттар этэ. А так театрга ити туохтар булуннар кэннэргэр сөбүлээн дьабын. Булуннар кэннэрэ үҥкүүлүүллэрэ кинилэрэ наһаа үчүгэй. Театр опера балет сылдьааччыбын. Үчүгэйдик билэр артиһым Анатолий Павлович үчүгэйдик билэбин. Артист үчүгэйдик оонньуур. Эдэрдэр да бааллар. Егоров, Егоров баар. Софья Баранова баар. Оттон кинини эмиэ үчүгэй билэбин. Мин театрбын таһыдьаатыыбын. Үксүгэр буоллаҕына Саха театр сылдьабыт. Онон таһынан Ньүчи театрыгар драматическай гэмиэ. Бэйэбит ити биллиилээх дьоннорбут туһунан спектакльлэр бааллар, ону көрөрбүн сөбүлүүбүн. Михаил Андреевич туһун туох спектакль Алексеев туһунан спектакль буолбут онно сылдьыбытым. Ото театрга олус элбэхтик сылдьыбатарбын даҕаны сылдьааччыбын сэдэх хоҕустук буолан баран операҕа да сылдьабын уонна бу Саха театрыгар сылдьабын ол гынан баран бу хаамай бүтэһик 25 сыл сыл бүтүүтүгэр аҕам аатын сүгэр, Сергей Зверев аатын сүгэр үҥкүү театра бар дии судаарыстыбаннай үҥкүүбүт театра. Бу үҥкүү театра улахан тугу ыытта. Аҕам 125 сылын туолбута былырыын бу ааспыт сылга. Онон хибээстээннэр туох ыыттылар. Научнай-практическая конференция. Россия народнай артыыһа, Саха сирин народнай артыыһа Степанов уопсайынан итинниктэри уонна ким, конечно, Степанида Борисова, туох төһүрдээх ити артыыстар Николаева, Багынанова курдук улахан артыыстары оттон билэбин. Мин оҕолорум карандахтарын тугу наһаа сөбүлүүр Тюска сылдьарбытын сөбүлүүр этибит. Ити бэйбэрикэн да буоллун. Кинилэр кинилэр тохтара красочный ба оҕолорго реквизиттара, декорациялара диэбит да. Оннук буолааччы. Татьяна Легантьевна наһаа сөбүлүүбүн. Ильяналаах, эмин диэби курдук шеппиннэр. Ити наһаа сөбүлүүбүн наһаа. Күндү көрөөччүлэрбит, кулун тутар сүүрбэ сэттис күнэ дойду үрдүнэн Росгвардия күнэ. Оттон быйыл бу күн өссө ураты суолталаах, тоҕо диэтэххэ, Росгвардия тэриллибитэ 10 сыллаах үбүлүөйэ. Онон сиэттэрэн биһиэхэ ыалдьыттыы Росгвардия Дьокуускайдааҕы тас тэрилтэлэри харабыллыыр салаатын кадрга исписэлииһэ, младший лейтенант Екатерина биһиэхэ бу Васильевна кэлэн ыалдьыттыыр. Дьэрэ ол курдук оттон бүгүн биһиги ыалдьыппытын кытта кэпсэтэр буоллахпытына дьэ эйигин аан бастатан туран үбүлүөйдээх һылгытынан истинник эҕэрдэлиибит бырааһынньыккытынан. Оннутон бу Саха сиригэр ханнык суол ааста уонна бүгүн бу биһиги республикатыгар туох оруоллааҕый дьэ Росгвардия диэн кэпсиириҥ буоллар. Үтүө сарданан аҕардаҕа тиһин улахан улахан махтал. Росгвардия биһиэхэ олус туһалаах. Росгвардия простойдук эттэххинэ улахан баайы организация буолар. Элбэх баай подразделениелардаах. Ол подразделениеларыгар СОБР, ОМОН, лицензионно-разрешительная работа уонна бу биһиги мин үлэлиир сирим вневедомственная охрана буолар. Кини буллаҕына терроризм утары үлэлиир, дьоннор сылдьар ити общественный порядок, общественная безопасность харыстааһыныгар үлэлиир. Ону таһынан дьоннор туохтарын имуществоларын харыстыыр буолар. Сеп оттон бу тас тэрилтэлэри харабыллыыр һулууспа туһунан биһиги сиһилии билиэхпитин баҕарабыт. Ону тэҥэ үксүгэр бу уулуссаларга иһи массыыналаргыт дьэ куорат устун дьайанны сылдьалларын көрөбүт дии. Туох үрүн үлэни толороллор үһүй? Кинилэр күнү быһа, түүнү быһа таһырдьа инник массыыналарынан патрульга сылдьаллар. Дьон куттаммакка төһөнү баҕар маннык свободно сылдьарын гына диэн преступность утары хайыллар инник патруль. Аны туран дьон бутуйаллар эбит Росгвардиялары кытта полициялары. Аха. Аха, туох уратылааҕый диэн ыйыталлар. Аха. Ата уратыта диэн Улахан уратыта хоох. Улахан уратыта хоох, но биһиэнэ ол задачаларбыт арыычча атын буолаллар. Аха. Холобур? Холобур, ити лицензионно-разрешительная работа именно били оборот оружия, дьон саатын, дьон туохтарын били оружиеларын хранигына контроллуур, разрешение выдавайдыыр инньэ курдук. Антон биһиэнэ буллаҕына, ити вневедомственная охрана дьон туоҕун баайын-дуолун харыстыыр по договорам. Арай аннаан истэххитинэ уулуссаҕа уолаттар охсуһа сылдьар буоллахтарына Росгвардия тохтоон тохтотор бырааптаах туһуохтар. Конечно, тохтотор, ааһан барбаттар хаһан даҕаны. Тохтотоннор били быһаараллар туох буолбутун, тоҕо буолбутун, онтон буруйдаахтара буллаҕына уже отдел полиции дьэллэр, онно уже туохтан оннук буолбутун иин быһаарсаллар. Билигин оттон үйэ хайда турар, технология эмиэ хайдар, харабыл үлэтигэр саҥа ньымалар киирэллэр дуо, холобур, туох саҥа тэриллэри туһанаҕытый? Аха, ити бириэмэ миэстэтигэр турбат, элбэх саҥа бөҕөтө, ураты бөҕөтө киирэр. Биһиэхэ онтуйбут эмиэ улахан оруоллаах. Биһиэхэ эмиэ инник саҥа бөҕөтө киирдэ. Например, ити патруллуур массыыналарга GPS-навигатордар бөҕөтө турдулар. Ол эбэтэр Туох эрэ вызов киирэр түгэнигэр дежурнай сразу барытын этэ олорор. Ханнык патруль саамай чугас турарый, ол вызов киирбит сиригэр ол тоҕу маршруту ыытар. Видеокамералар, видеофиксациялар эмиэ сайда тураллар. Туох выбора элбээн иһэр, быдаһын үчүгдүк усталлар диэбит курдук. Сеп, ону тэҥэттэн буллаҕына эн билигин ото күөх экранынан көрөн бараннар Росгвардия тытыахтарына били эдэркээн кыыс олорорун көрөллөр буллаҕа дии. Онуоха буллаҕына биһи антарай буолахпына эн кадр үлэтигэр үлэлиир буоллаҕыҥ дии. Аха. Билигин дьэ төһө элбэх исписэлиискэ наадыйаҕытый, төһө эһиэхэ үлэҕэ кэлэллэрий дьон? Биһиэхэ аһаа киһи бөҕөтө кэлэр, спрос баар, эдэр оҕо бөҕөтө кэлэр. Туохтар ылабыт, кандидаттары көрөбүт. Үлэ миэстэтэ баар. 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 Ону туоҕун көрөҕүтүй хаамай ирдэбилгэ үлэҕэ ыларгытыгар эн бэйэҥ отдел кадрыгар үлэлиир киһи быһыытынан? Ирдэбилбит диэн олус боростуой, туох да ыарахана суох. Самое главное диэн доруобуйа туох буолуохтаах? Кытаанах буолуохтаах, онно били военно-врачебная комиссия аһаллар диye. Годность здоровья А или Б категория буолуохтаах. Ол таһынан уолаттар армиялаабыт, сулууспалаабыт буолуохтаахтар. Именно уолаттар ыралабыт диэн буотах, кыраҥардар эмиэ биһиэхэ үлэлииллэр, кэлэллэр. Кыргыттар үлэлии киирэллэр. Кыргыттар бааллар, аха, элбэхтэр. Кинилэр холобур тугунан үлэлииллэрий бу охранаҕа ин тураллар? Эмиэ охранаҕа тураллар, объекттарга, постарга охрана курдук тураллар. Үчүгэй спокойнай баүлэ. Ол таһынан была үөрэх, либо полностью 11 класс буолуохтаах, либо тохсуһунан бүппүт буолуохтарына обязательно среднепрофессиональный үөрэх ирдэнэр. Отон социальнай өттүнэн дьэ көмө төһө баарый эһиги тэрилтэҕитигэр? Социальный гарантиялар бүттен алыс киэҥ, баһаам, баай. Например, туох сыл аайы отпускаҕа били Россия үрдүтүнэн онно-манна көтөр, хынньана барар буоллаххына төлөнөр. Хылаайы. Хылаайы. Сотрудникка бэйэтигэр эрэ буотах, сотрудник биир членин семьятын членигэр эмиэ төлөнөр. Аха, дьиэ кэргэнигэр. Аха. Отпуска буоллаҕына сыл аайы төрдөн 5 күн. Онно если сотрудник уһуннук үлэлээбит буоллаҕына, выслугата улахан буоллаҕына, өссө күннэр эбиллэн биэрэллэр. Больничнайдар полностью төлөнөллөр. Ота хамнас чааһа хайдаҕай? Хамнас чааһа үчүгэй. Хаһан даҕаны хойутаппаттар. Били дьонтон иһиттэххинэ, обычно этэллэр бытта биири төлөөбөтүлэр, уһун баайдык хамнаһым түспэтэ, биһиэхэ хаһан да оннук буолбат. Обязательно били түһүөхтээх чыһыатыгар түһэр. Үлэ режима то хайдаҕай? Үлэ режима эмиэ үчүгэй. Үлэ режима. Постовойдар буоллаҕына, Постовойдар уонна ТГЗлар таһырдьа патруллуур сотрудниктар сутки через двое, сутки через трое сылдьаллар. Суткалыыллар, уонна икки күн сынньаналлар, үс күн сынньаналлар. Ээ, чэбэт эбитти. Аха, дьоттон уонуттан өссө түмүккэ туга тиэҥ этэй, бу билигин биир идэлээхтэрин көрө олороллоро буолуо. Уонна бэйэҥ бу үлэҕэ хаһан кэлбиккиний, ханаан ылар эбит буоллахха? Бэйэм кэлбитим ыраатта, үлэлээбитим ыраатта. Үлэбин ырытык сөбүлүүбүн. Бииргэ үлэлиир дьоннорбун киэн туттабын, убаастыыбын, кинилэртэн пример курдук онно-манна били опытырабын, үөрэнэбин, элбэххэ саҥаҕа көмөлөһөллөр аххай наһаа үчүгэйдэр бары. Бииргэ үлэлиир дьоннорбун, сотрудниктары, үлэһиттэри барыларын бүгүҥҥү улахан үбүлүөйдээх уон сыллаах күммүтүнэн эҕэрдэлиибин. Именно туохтара эрэ үлэһиттэрэ эрэ буолбатах, биһиги ветераннарбытын эмиэ, ветеранов Росгвардии, кинилэр биһиэхэ улахан дьоннор буолалар киэн туттабын. Күүс көмө хүбэ буола сылдьаллар буо дии. Ото баһасарда кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабын. Күндү көрөөччүлэр биһиги Росгвардия туһунан үгүһ элбэҕи биллибит. Бүгүн Росгвардия күнэ. Онтон билигин биһиги кылгас угуйукка барабыт. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбын. Муз устар маҥнайгы күнүттэн харчыны ыытыы саҥа быраабылалара олоххо киириэхтэрэ. Буларыылар национальнай төлөбүр систиэмэтин тупсарыыга уонна аан дойдутааҕы стандартка сөп түбэһэрин хааччыйыыга туһуланар. Ол курдук анал сыһыарыы нөҥүө харчы ыытарга юридическай сирэйдэр уонна бааннар толору эбэтэр кылгатыллыбыт ааттарын ыйыахха наада. Онтон физическэй сирэйдэр билигин араспаанньаларын, ааттарын уонна отчестволарын толору ыйыахха сөп. Российскай Федерация правительствота дойду военкоматтарга сөптөөх сибиэнньэ баар буоллаҕына, призывник байыаннай сулууспаттан босхолуур туһунан быһаарыыны ылынарга көҥүл биэрдэ. Докумуоҥҥа Российскай Федерация премьер-министрэ Михаил Мишустин илии баттаата. Бу иннинэ байыаннай сулууспаҕа ыҥырыы гражданнар биирдиилээн категорияларыгар эрэ бэриллэр этэ. Ол курдук икки уонна онтон элбэх оҕолоох очнай формаҕа үөрэнэр эбэтэр учуонай степеннээх Дьон байыаннай сулууспаттан кэккэ бириэмэҕэ босхолонуохтарын сөп. Илии сылааһа сыах волонтердара байыастарга тиһигин быспакка көмөлөһөллөр. Сарсыардаттан көхтөөхтүк мустан уонтан тахса араас суол таҥаһы тигэллэр. Ол иһигэр көстүүмнэри, станнары, флис таҥастан ырбаахылары, бэргэһэлэри, онтон да атыны бэлэмнээн мөһөөччүктэргэ угаллар. Байыастан баҕа санааларын учуоттаан уонна байыаннай дьайыы буолар сиригэр күн-дьыл хайдаҕыттан көрөн таҥас көрүҥүн уларыталлар. Билигин ардахтаах инчэҕэй кэмҥэ таҥас таҥас таһына кэтиллэр плащ көстүүмнэри тигэллэр. Ол киэбин барытын сыах салайааччыта Ирина Сабина мээрэйдээн быһар. Бу дождевиги таҥастарын үрдэн кэтэллэр. Хөп. Ол иһин буланы киэҥ-куоҥ буоллун диэммит биһон разбиртан саҕалыһатыыбыт. Оттон олох кыраларга иһин бүттүрүн аҕыстаах, ну аҕыйах да буолар бар буолар. Бу билигин аҕыс штука миэхэ наада хөп. Аҕыс устуука көстүүмҥэ, аҕыс устуука ыстаан наада. Ол иһин буллаана холобура бу үс слойунан быһабын. А так маннык слойу буллана уонну слойунан быһааччыбын. Уонну уон иккилии слойунан. Ото флис биэс слой буолар. Тугун буллана рипстуһуни биир үччү буолар. Киин куоракка кыайыы сүүрүүтүгэр бэлэмнэнии күүскэ барар. Тэрээһин олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программа чэрчитинэн спорду таптааччылар ортолоругар иккис төгүлүн ыытыллыаҕа. Итиэннэ «Помним, гордимся, благодарим» диэн ааттаах ыытыллыаҕа. Кыттааччылар ыамыйын иккис, ахсыс күннэригэр ыйыллыбыт Кангалаас, Тулагы, Марха, Маган, Табаҕа, Хатас пригороднай маршрутунан сүүрүөхтэрэ. Манна 2000 кэриҥэ сүүрүү ол иһигэр 200 бүө оноҕо кыттара сабаҕаланар. Сүүрүү Кыайыы күнүн чэрчитинэн ыытыллыаҕа. Кыайыы 81 сыла буолар. Онон хас биирдии маннык ыытыллар мероприятиеҕа дьон тахсан көхтөөхтүк кыттара уонна хаас кэлэн бэйэ доруобуйатын көннөрүүгэ үрдээх үчүгэй улахан мероприятие буолуоҕа. Кэлин даҕаны бу маннык мероприятие улахан тэрээһиннээх мероприятиелары ыытыахпытын наада. Онно дьон сомоҕолоох буоллахпытына кыайыылаах буолабыт диэн. Аммаҕа волейболга дьахталларга Саха Республикатын бастакы лига чемпионата саҕаланна. Чемпионакка республика улуустарыттан 13 команда кэлэн тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрүөхтэрэ. Ол курдук Тааттаттан, Абыйтан, Бүлүүттэн, Дьааҥыттан, Миирнэйтэн, Үөһээ Бүлүүттэн, Орто Халыматтан, Горнайтан, Хаҥаластан, Сунтаартан, Эдьигээнтэн, Намтан уонна Аммалар күөн көрсүөхтэрэ. Чемпионат сүрүн сыалын-соруга алта бастыҥ хамаанда Ньурба улууһугар ыытыллыахтаах тохсус Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньуутун финалыгар киирэр кыахтаныахтара. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн бары да тэҥ күүстээх хамаандалар кэлбиттэр. Онон 5 күн устата Амма спортивнай уораҕайыгар сытыы киирсиилэр буолуохтара. Мантан алта хамаанда отборочнай диэҥҥэ тахар, ол аата спортивнай оонньууларга уже оонньуун сөп-сөп. Высшая лигаттан алта хамаанда тахар, бастакы лигаттан эмиэ алта сүүмэрдэммит хамаанда тахар. Уонна икки манна бастаабыт хамаанда эһиил чемпионат высшей лиги оонньуур буолар. Билигин бастакы лигаҕа фавориттары ааттаатаххына, ото биллэрин курдук Мииннэй улууһа буолар. Нам, Амма, Мииннэй уонна өссө үс хамаанданы да бу күрэхтэһии көрдөрүөҕэ. Сарсыардааҥҥы таарыны түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, өрөспүүбүлүкэбит үгүс олохтоохторо билигин Японияттан уонна Кытайтан массыына атыылаһаллар. Ото бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр бу Японияттан уонна Кытайтан Алмаас Эргиэнбаан автокредит өҥөтүнэн хайдах массыынаны ылыахха сөбүй диэн кэпсэтиэхпит. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллилэр Автомания Тим сүрүн тас дойдуттан массыыналары киллэрэн биэрэр тэрилтэ салайааччыта Иннокентий Комиссаров бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор уонна Алмаас Эргиэнбаан кредитный отдел начальнига Василий Анисимов үтүө сырда. Түһэ сырдан. Аха, дьотон бастатан туран Иннокентий Анатольевич дьэ тэрилтэҕит туһунан аан бастаан көрөөччүлэргэ сырдатара. Үтүө сырдадан күндү көрөөччүлэр, биһиги Автомания Тим тэрилтэ уже алта сыл устата эрэллээхтик, эппиндэстээхтик Саха ирибит Саха ирин дьонугар массыыналары киллэрэн биэрэбит. Киллэрэ турабыт, эппиэтинэстээхтик үлэлиибит, тас дойдуга сылдьан влогтары устабыт, интернет-видео ситимигэр үлэбитин чуолаан көрдөрөбүт. Массыыналар обзордарын устабыт, уонна дьиҥнээх массыына төһө сыанаҕа киирэрин диэн көрдөрөбүт. Рубрикалаахпыт, дьон мошенниктарга түбэспэтинэр диэн. Аны туран манна бу Дьокуускай куораттан атыыласпаккабыт, биһиги бу тас дойдуттан массыынаны атыылаһар төһө барыстааҕый, хайдаҕый? Куруутун барыстаах этэ, тоҕо диэтэххэ, тас дойдуттан ылар буоллаххына, эн аккар киирэр массыына, Оны бастакы хаайын буолаан, туох бар посредниктары барытын минуйдаан туран эн аккар киирэн учетка тураран. Минимальный барыс ортотунан 300-400 тыһыынча буолар. Холобура биһи хаама хөбүлүүр Саха эрин биһирэбилин ылбыт массыына Toyota Wish маннык пример көрдөрөм дии. Мантан Дьокуускайтан атлаһар буоллахха 10-11 сыллаах массыынаны миллион 300 кэйин ылыахха сөп. Тас дойдуттан Японияттан килэрэр буоллахына олох 1 миллионҥа примерно киирэр инник массыына сыаната. Эбии туох да төлөммөт. Эбии туох да төлөммөт. Ааха, үчүгэй эбит дии. Аны туран оттон бу кредит өҥөтүнэн дьон массыыналары төһө ыларый? Кредит өҥөтө диэн билигин опсайынан автокредит вторичный рынокка эрэ үлэлии турар. Ааха. Тас дойдуттан ылар буоллахха билигин эҥин араас маннык туох схемалар бааллар. Гынан баран иһин биир маннык сроктара кып-кыра буолар, бырыһыаннара үрдүк буолар. Ол иһин ол өттүнэн билигин наһаа хайыы сатаабаттар. Онно билигин Алмаас эргиэн-баан эҥэтинэн туһанан именно автокредит массыына тас дойдугар турар буоллаҕына ол массыынаны аҕалан киллэриэххэ сөп. Василий Васильевич, дьэ манна эһиги бааҥҥа тугу көмөлөһөр? Бу Иннокентий эппитин курдук Япония уонна Кытай массыыналара үрдүк ирдэбиллээх буолан тураллар. Ол гынан баран хас биирдии киһи үрдүнэн туран тута төлөөн ылар кыаҕа суох. Ону билэн туран биһи бу Алмаас Эргиэнбанк табыгастаах уонна барыыстаах автокредит именно тас дойдуттан киллэрэргэ өҥө оҥорон кредит биэрэн буолан турабыт. Ото бу клиеннэр массыына кредитигэр сайабылыанньа биэрэллэригэр төһө суумманы уонна болдьоҕу күүтүөхтэрин сөбүй? Үс мөлүйүөҥҥэ дылылыах хоһоп кредиты болдьоҕо аҕыс сылгалы тиийэ. Базовай ставката үүрбэ ыалай 5 бырыһыантан аҕаланар. Ону өссө анал өҥөннөн управляй ставкой диэн ааттаах өҥөннөн 15 аҥаар бырыһыаҥҥа түһэриэххэ сөп. Ол хайдах? Ол буоллаҕына дойдунан турар төлөбүрдээх. Ону ол өҥөнү туһаннаххытына бырыһыаҥҥыт өссө кыра буолар. 15 аңар бырыһынтан хагаланар болар чоҕун. Ото те бэйэҥ эппитин курдук киһи эрэ бу массыына ылынарыгар хаччыны ботуччу ууран биэрбэт буоллаҕа дии. Бу манна буоллаҕына бу кредит курдук ыларга төһө табыгастааҕый уонна офиска хайаан даҕаны кэлиэххэ наада да хайдаҕый? Оттон билигин биһиги кредиты ыларга судургутук өйдөнөр условиялаах оҥорорго кыһаллабыт. Заявканы онлайн биэрэргэ бу муус устартан муус устар ыйтан саҕалыахтаахпыт. Билиҥҥи турукка баан офистарыгар биэриэххэ сөп заявканы. Себоттон автокредит ити быраһыанын туһунан эттиҥ дии, ону түһэриэххэ сөп туох хайдах диэн. Ити эппитим курдук анал өҥө оҥорбуппут управляй ставкой диэн. Ол буоллаҕына эрдэ эппитим курдук хүүрбэ ыала 5 бырыһыантан өссө 5% кыччатыах сөп буолар ол өҥөннөн туһанан. Ол аата 15 аҥаар бырыһыантан саҕаланар буолар. Аха. Онто дьэ Иннокентий Анатольевич билигин дьон хаамай ханнык массыынаҕа дьэ болҕомтолорун ууралларый, ханнык массыынаны хакаастыылларый? Хаамай ходовой. Самай ходовой массыыналар билигин туох 160 ат күүскэ дылы буолаллар. Тоҕо диэтэххэ былырыын утильсбор 160 ат күүстээх массыыналарга үрдээбит аҕай. Ол иһин ити массыыналары билигин хоччо көрө сатаабаттар. Ынырык элбэх массыына рыноктан бара албыт. Ол же RAV4, Land Cruiser Prado икки төгүл икки төгүл үрдээбиттэрэ. Сыаналара. Аҥардас утилизационный сбордара үс аҥар миллион. Холобура Прадик киэнэ. 5002 мөһөх оннугар үс аҥар миллион буолла эмискэ. Ол иһин ити сегмент уже кыччаабыт, билигин дьон үксүн 106 оҥҥа дылы ат күүскэ дылы массыыналары ылаһатыыр. Иник массыыналар эмиэ элбэхтэр. Японияҕа да бааллар, Кытайга, уонна Кореяҕа эмиэ бааллар. Кыргыттарга Инвиц диэн массыынаны киһи билэн тириһиргир. Массыыналар бааллар, сыаналара төһө үрдээбити? Сыаналара үрдээбэтэх. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр, во-первых, санкцияҕа түбэспэттэр Япония өттүттэн. Онно 160 ат күүскэ дылы маломощный соҕус массыыналар. Ол иһин ити массыыналары биһи аҕала турабыт, ынырык элбэх виц киллэрэ турабыт диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, виц народная массыына буолла дии. Бастакы да массыына киһи ылар, кыргыттар ылаллар, студеннар ылаллар. Объема да кыра. Объема да кыра, экономичная ол иһин. Аны туран буллаҕына, чэ массыынаны хакаастаатым. Оо, дьэ массыынан кэлбит диэн буолла. Хайдах аҕалтарабыный? Владивостоктан хас даҕаны способ аҕалтараһана бар. Бэйэн баран ылаҕын, биһи базабытыгар көссөн эйиэхэ вручайдыыбыт массыынаны, эбэтэр перегонщиктарынан ыттарыахпытын сөп, эбэтэр автовоз. Автовозтарынан эмиэ үлэлээбит. Аха. Ото бу алмаас эргиэн бааннар эрдэ бу массыына кредитигэр үлэлэспэтэх эбиккит. Хаҥа үлэлэһэн эрэҕитта? Аха, хаҥа үлэлэһэн эрэбит. Атын бааннар, холор классическай автокредиттара тас дойдуттан киирэр массыыналарга аналлара суох буолаллар. Онтон холобур потребительскай боростой обычный кредит үрдүк быраһыанынан уонна кылгас болдьоҕунан хааччахтанан тураллар. Ону биһи ити үөрэтэн, билэн туран ити автокредит диэни бу хаҥа оҥорон тас дойдуттан киирэр массыыналарга анаан оҥордубут. Һэп бу хасырда кэлэн барытын өйдөнөр гына кэпсээбиккитигэр эһиэхэ махтанабыт. Чахчы оттон киһи тимир көлөлөөх, массыыналаах буоллаҕына элбэҕи ситиһэр. Оннотон бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн эһиэхэ баҕа санаабын тириэрдэбин. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы парламентский вестник сонуннарын көрөбүт. Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Юрий Николаев, олохтоох салайыныы сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Владимир Прокопьев уонна норуот дьокутааттара Гаврил Алексеев, Иван Луцкан Ньурбаҕа үлэлээтилэр. Өрөспүүбүлүкэ министрдэрин кытары тарыып, энергетикэ, олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба боппуруостарын тула дьүүллэстилэр. Чуолаан уот тарыыбын кыһалҕата үөскээн улахан дьүүллэһиини таһаарда. Онон сиэттэрэн нэһилиэнньэни кытта сирэй көрсөн кэпсэттилэр, баар балаһыанньаны билистилэр. Сүбэлэһии буолуоҕа, ол кэнниттэн быһаарылыннахпытына бу от ыйын диэки бүтэһик сайыҥҥы пленаркаҕа онно көрөммүт, 25 сыллааҕыны уларытыахпыт диэн оччоҕуна хайдах ылбыппытынан көрөммүт, ол аата тохсунньуттан саҕалаан перерасчет буолуо ылыбара. Ону төһө перерасчет буолан эмиэ пока чуолкайдана илик. Урбаан уонна туризм кэмитиэтэ бу салаа тутаах тэрилтэлэрин кытта Саха сирин социальнай-экономическай сайдыытын стратегиятыгар уларытыылары киллэриини дьүүллэстэ. Стратегия докумуона 2018 сыллаахха ылыллыбыта, онно 32 сылга диэри соругу киллэрбиттэрэ. Мунньахха иһитиннэрбиттэринэн, 2018 сылтан хүрбэ 4 сылга диэри региоҥҥа валовай продукта көрдөрүүтэ икки төгүл улаатан икки аҥаар триллиону куоһарар. Сүрүн хапытаалга инвестиция эмиэ икки төгүл өрө тахсыбыт. Үлэтэ суох буолуу үс сыалай аҕыс дэһээтэй бырыһыан кыччаабыт. Стратегия диэн мин көрдөхпүнэ былаана туох диэн бу биһиги сүрүн бу биһи дойдубут федеральнай программаларга сөп түбүһүннэрэн оҕоһуллубут курдук сеп оно атаак болана мин санаабар бу биһи холобур хаҥалас улууһун кытта көрсө сыртыбыт олохтоохторун кытта оно олохтоох дьону кытта үчүгдүк баарсан биһи хайдах гынаммыт тыа сиригэр нэһилиэктэрбитин харыстыыбыт гына хантан хаччы ылабыт диэн этиилэрбитин киллэрээри бэлэмнии сылдьабыт. Арктика дьылҕата түөрэккэй диэн элбэхтэ иһиллэр буолла. Оҕо төрөөһүнэ аччааһыныттан саҕалаан кэлии бары ороскуота уустугуран иһэр. Кистэл буолбатах, авиабилет сыаната көмүскэ тэҥнээх. Бу боппуруоска Ил Түмэн дьокутааттара болҕомтону өссө күүһүртүлэр. Парламент чааһыгар салгын уонна уу аалынан сырыы кыһалҕатын, чуолаан айан сыанатын субсидиялаах билиэтинэн хааччыйыыны ырыттылар. Сахабыт сирин баһылыга Айсен Сергеевич Николаев көмөлөттөргө субсидияны аан бастакыннан таһаарбыта. Бүгүн ити вопрос сүрдээх ыараханнык турар. Бюджеппыт налогун киириитэ бытаан. Ол иһин бу бүгүн биһи парламентскай истиилэргэ оройуонтан дьоннорбут тугу этэллэрин истиэхтээхпит. Бүгүҥҥү күҥҥэ оройуон иһинээҕи рейстэр быһаарыллан тураллар. Онтон таһынааҕы Дьокуускай куораттан оройуоннарга тиийии субсидированиета билигин суох. Кыһыҥҥы суол сабылынна эрэ үгүс киһи көтөр аалынан кэлэргэ-барарга күһэллэр. Маныаха билиэт сыаната дьон дохуотугар сөп түбэспэт. Онон доруобуйаны көрдөрүнэргэ, атын да кыһалҕаларынан айанныыр табыгаһа суох. Бу барыта хоту сир сайдыытыгар бары салааҕа улахан охсуулаах. Студент оҕо биэс сылы алта сылы дойдуга кэлбэт уонна үргүдүү манна Дьокуускай хаалаҕын үлэлиир. Ону таһынан оҕо төрөөһүнэ икки сыл иһигэр диэххэ түөрт төгүл кыччаат. Эдэр учууталлар баралларыгар кэлэллэригэр хайдах бу атын улуус оҕото баран үлэлиэн сөбүй хоту улууска. Хатаан олорор кыаҕа суох, условия суох, во-первых, эти уруккута этилэр, билигин була билет ырахан. Ол ити бүгүн Өлөөкө күөлгэ диэн эттилэр дии. Билигин самолетынан бүтүрэтин тиийдэххэ хэттонча гонча тыһынча наада. Бу оҕо хайда оччо хамнаһы да ылбат. Онтон билиэт санатыгар туох охсоруй диэтэххэ, санкция хааччах атахтыыр. Сөмөлүөт уматыга, мотуора, саппаас чааһа ыараабыта. Аэропортарга көтөр аал түһэрин, көтөрүн хааччыйыы төлөбүрэ үрдээбитэ. Онтон да атын дьайар. Дьокутааттар баар балаһыанньаҕа тупсарар суолу көрдүүллэр, толкуйдатар, ыраҥалатар санааны үллэһиннилэр. Уопсайынан буллаан хүл балтыһылга авиаперевозкаҕа, речной перевозкаҕа харчы көрүлүбэтэх, субсидирование суох. Ол гынан биһити наар субсидированиены аттыбыт. Биир рейска этилибитин курдук урут самолекка примерно 9 местени атылгылар эбит субсидиянан. Ол гынан баран основной проблема буллаҕына механавар субсидия буотах. Упсанан билетынан проблемата бар. Билетынан субсидированный даже билетынан ыарахан. Туох диэн эттим. Отдельный закон бар булуохтаах диэн туспа закон. Первое – это посмотреть, изучить нормативно-правовую практику по использованию бортов санитарной авиации, которые вылетают из Якутска только с бригадой, без пациентов. И здесь возможно подумать, расширить функционал в части реэвакуации пациентов, которые закончили свое лечение в свои родные улусы. Это раз. Во-вторых, возможно, здесь как раз беременных женщин, которые проходили скрининг именно на этих бортах, увозить в свой родной населенный пункт. Это позволило снизить бы им нагрузку на свой бюджет. И, возможно, могли бы использоваться санитарные рейсы для доставки социально значимых лекарств, продуктов. Мунньах кэмигэр этиллибит этии итинэн эрэ муҥурдаммат, ону уонна да атын сытыы кыһалҕалар тобулар киэҥ ырытыһыылаах түһүлгэлэри Ил Түмэн саайтыгар уонна хаһыатыгар ааҕыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит билигин дьэ эһиги бэккэ интириэһиргээн көрүөххүт күөх экраҥҥытыттан ханна даҕаны тэйимэҥ. Билигин аайы биһиги оттон омук массыыналарын туһунан кэпсэппит эйип буоллахпытына билигин дьэ биһиги сахабыт оҕуһун тарҕатааччаны оҕуһунан кини бу нэһилиэктэргэ сылдьан дьэ олоҥхолуур эбит. Бу курдук дьэ биһиэхэ интэриэһинэй ыалдьыт кэлэн олорор Уус Алдан улууһун Хоро нэһилиэгин Майаҕас олохтооҕо Афанасий Бурцев. Үтүө сарсыарда. Үтүө күнүнэ. Аха. Дьэ оттон биһиэхэ манна бу махтал хуругу булан ыллым, онно ааҕан иһитиннэриим Бээди бөһүлүөгүн бөһүөлэгин олохтоохторо бу ыыппыттар. Өбүгэбит төрүт айанын сөргүтэн, оҕус көлөнөн айаннаабыт ыырдарынан, оһон хаалбыт ыллыктарын тэлэн, аартыктарын арчылаан, төрүт үгэһи сөргүтэн, саха миинэр миҥэтэ көлүнэр көлөтө оҕуһунан орох тэбэн олоҥхону толорун төрүт үгэһи тарҕатан дьоҥҥо-сэргэҕэ эдэр көлүөнэ ыччакка үтүө холобур буоларгар эйиэхэ махтанабыт диэн дьэ бу махтал суругааҕын иһитиннэрэбит. Аны туран оҕуһунан сылдьан бу олоҥхолуур эбиккин дьэбэтин тириһине аһаҕал кэпсээрэ баһаалыста хайдах аҕаламмытай бу? Онтон бастакы ити оҕуһунан онтон олоҥхоҕо онтон 2005 сылтан ыла иһин кыра-кыратык дьарыктанабы. Онтон олоҥхо үөрэтэн бараммын көлүүр оҕус иитэн, ону эмиэ айааһаан эҥиннээн 2019 сыллаахха өбүгэм аартыктара диэн аартыктарын устун диэн бырайыак улуус култуурата тэрийэн онон ол уонтан тахха нэһилиэги бастакы туохпа кэрийбитим Баатаҕайга улууспут Баатаҕайга нэһилиэгэр Олоҥхо ыһыаҕа буолбута улуус улуус улуусун өттүттэн бу туох киэнэ биир биллэр Намыын диэн олоҥхоһут 125 сыллааҕы юбилейдаах ыһыаҕар онно анааммын барбытым. Ый аҥаара айаннаабытым. Онно Оҕуһунан диэ. Оҕуһунан. Ону хонобун. Ону бэкэҥэнэ биир нэһилиэккэ тиийэбин. Нэһилиэктэрим икки арда үстүү-түөртүү көс буолар. Оо, ыраах. Ону сарсыарда эттэҕэ аҕыска айаннаан бараммын киэһэ эмиэ биир ортолорго тиийэбин. Бэс ыйын, бэс ыйын, ыам ыйын сүүрбэтигэр бастакы айаммын ити Тулунаҕа тахсыбытым. Уонна ол Баатаҕайга бэс ыйын, бэс ыйын, ыам ыйын сүүрбэтигэр айаннаан бараммын бэс ыйын Биэһигэр Роман олоҥхо ыһыаҕар тиийбитим. Хас да ол уонта тахха нэһилиэги ол онно хоннорон үчүгэй баайы ити кулууп тыа кулууптарын тугунан барбытым онто кинилэр ол улууһун култууралара оҕолору дьаһайбыттара. Онон кинилэр көрсөн ааркаҕа көрсөннөр, киирии ааркаҕа көрсөннөр быырпа көрсөн дьиэгэ-уокка илдьэннэр, кулууптарга илдьэннэр ыалга хоннорон үчүгэй баҕатык маанылаан Көрсөллөр диэ. Олоҥхобун истэн, ыччатым уста мунньаан уонна кырдьаҕастар иҥиннэ кэлэннэр нэһилиэнньэни барытын түмэннэр кинилэргэ оттон мин махтанабын ити тыа кулууптарын үлэһиттэригэр сылдьыбыт дьон уонтан тахха уосунан икки барыйыакка сылдьыбытым 2023 сыллаахха эмиэ ол эмиэ уонча нэһилиэгэ эмиэ туохтаабытым айаннаабытым эмиэ оҕуһуна олорго эмиэ ити олох махтанабын ити тыа кулууптарын үлэһиттэригэр кинилэр баар буоланнар онтон бу маннык дьоннор мин бэйэм Үөрэҕи ылбатах киһибин тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан сүүрүү сылгы иитэн байсааһым сэттэ уонум буолла. Наһаа үчүгэй. Оччоҕуна били нууччалыы никогда не поздно дииллэрэ баар эбит. Олоҥхону үөрэтэн өссө саха оҕуһун олорсо сылдьаҥҥын дьэ бу олоҥхону дьоҥҥо эргэҕи ыччакка тарҕатаргар эйиэхэ бээҕэр биһиги махтанабыт. Аны туран биһиги оҕуһу бу көннөрү көрөргө били наар уу диди биле уулсаннан хаама сылдьар гынан көрөбүт. Онтон эн оҕуһу бу ат курдук олорсо сылдьаҥҥын төһө тулуурдааҕа эбитий? Бу оҕус диэн хайдаҕый? Ээ дьэ, сөпкө ыйытаҕын. Оҕус оннук туох оҕус диэн кырдьык былыр-былыргыттан онтон биһи өбүгэлэрбит көлүнэн кэлбиккэ сытыары сымнаҕас туохтара буолла дии көлүүр көлө оҕус диэн туох баар отторун мастарын барытын тиэйэн кэлбит бу көлүүр оҕус Онон буоллаҕына кини туга дэгиттэр туга буоллаҕына үлэһит даҕаны, күүстээх даҕаны, сүүрүк даҕаны. Барытын оҥорор. Эптиэ. Ону үөрэтиэххэ наада буолуо да мээнэ мин холобур оҕуска ыллым да олорбоппун бу. Үөрэтиэххин сөп, оттон туотуоххун сөп. Уонна өбүгэлэрбит күннээҕи туохтарын барытын ол урук техника суох буолла дии. Аҕыйах сылтан ыла иномаркалар баар. Онно наар ити аат уонна ол көлүүр оҕус диэн сэрии сылларыгар сэрии кэнниттэн игин ол чөлүгэр түһэриигэ ити оҕус барахсан дьэ үлэни үлэлээбит. Уонна кыһыны толуйумтуо буолуо. Ээ, оттон кыһын хотоҥҥуттан таһаардын даҕаны мин билиҥҥээҥҥэ дылы туохпун мууспун уонна кыра кыһалҕаларбын барытын толоробун оҕуспуна уонна бу туохтуу атыыбын. Ону ити быйыл буоллаҕына Ити биир ол чолбон диэн оҕуһум кырыйда тоҕуһу буолла. Ыһыы бөҕөнү ыһыйда оҕолору хатааһылатабын ону манна туортуур ону быйыл түөрт оҕус тыаҕастары ииттим. Ону буоллаҕына мин улууспар ити икки хаартаахтар оҕус тыһаҕастар диэн ыралар. Бу харт видеоны көрөлөр оҕуспут кыраһыабайа дэбэтти махмаҕан. Ону ону буоллаҕына туох-туохпун баҕарабын ити ол түөрт оҕуспун билигин ол тыһаҕастары айааһыы сылдьабын. Ону ити сүүртэн боруобалаан көрбүт киһи диэммин нэһилиэктэргэ улуус улууспар ону ыҥырыы таһаарыахпын баҕарабын ити нэһилиэктэргэ аны билигин Ыйыты кыаллар суол. Ну ол икки аастаах оҕус ыал аайы баар. Ону туортааннар уонна сиэттэри, нигиннэрин мииннэрэн сэттэ аҕыс саастаах уолаттары мииннэрэн күрэхтэһии ас сүүрүүтүн курдук күрэхтэһии оҥоруохпун баҕарабын. Ээ, наһаа үчүгэй. Оҕуска диэ. Оҕуска. Баҕа санааҥ. Аллака сүүрүк итилэр оҕус даҕаны сүүрүк оҕус диэн эмиэ баар буолар. Ол кини үлэри буолбатах үсүн биир сүүрүк диэн тардык диэн ол туох ити син биир ак курдук буолла. Аттааҕар өссүк ордук туһаныллыбыт көлө буолла. Оннук ким эрэ бу оҕуһунан эмиэ дьарыктанар дьону кытары билсэҕин да холобур бииргэ үлэлэһэр курдук. Или эн бэйэҥ хоҕотоххун ду? Уус Алдаҥҥа билиигитэ бэйэм бу маннык дьарыктанар бэйэм курдук бу. Ота иһиллэн эрэр быһылаа ити Хамыстаахха иһин оҕус айааһаан эрэр үһү диэһиллэр нэһилиэктэргэ. Уонна атын улуустарга эмиэ бааллар быһылаа иһин хааската бастаахха иһин кэлэллэр. Онон туоттуллар. Һин билсэҕит. Ээ, бастаан бастаахтаах этим. Кыра туобун ити кэнники оһоттонон испитим. Аны туран билигин атын улуустар чугас сытар улуустар игин биһиэхэ олоҥхолуу кэлиэ эбитэ буолуо дуо оҕуһун илдьэ төһөлөөх бу эдэр ыччат даҕаны оҕолор даҕаны үөрүөхтэрэ эбитэ буолуо диэн инник ыҥырыыларга ыҥырдахтарына төһөҕө сөбүлэһэҕин? Онтон ол оннукка мин эмиэ баҕарабын. Туругум, доруобуйам баарым тухары ити оннук ыҥырыырга үөрүөм этэ. Уонна билигин оннук ол туора миинэн ол нэһилиэгим иһин курдук айаннаабаккабын эрэ билигин тугунан тиэйэ сылдьаммын чугаһаан бараммын миинэргэ ыҥырыыга барыахпын ыҥырдахпына. Ханнык олоҥхону толороргун ордороҕунуй? Оҕолорго аналлаах ити тугу оҕо туохтааммын ол Эртимэн Бэргэни барытын үөрэтэн таамын ону ааҕабын. Ол бэйэм сылдьарым тухары кинилэргэ мин бэйэм эрэ олоҥхолообоппуо. Уонна оһуохайдыыбыт иҥин. Онто сахалыы таҥнан бараммыт уонна кинилэр эмиэ оһуохайдыыллар уонна олоҥхолоон иһитиннэрэллэр. Эбэтэр норуот ырыатын иһитиннэрэллэр. Нүөмэр биэрэбиллэр. Мин ол бэйэм эрэ олорбоппун. Ону ол ыччаттары бэйэлэрин эмиэ иһитийэ туохтуу үөрэтэ сатыыр курдук Наһаа үчүгэй бээлэрин эмиэ саҥардар буоллаҕа саҥардар кинилэр эмиэ миэхэ нүөмэр толорор буолар манна сыанаҕа таххан олордом иһэллэр уонна остуол тардаллар ол тыа кулууптара бары үтүктүспүт саха аһын арааһын барытын. Ону тардан бараннар балыгыттан үтэһэлээтигэр, кымыһыгар тиийэ барыта. Наһаа үчүгэй дьэ. Онно аһыы-аһыыбын дьэ ол оҕолор кэнсиэрдэрин истэбин. Көрөҕүн. Сепутон Афанасий Петрович бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Наһаа олох интэриэһинэй ыалдьыт буоллуҥ. Дьон көрөннөр олус сэҥээрбит буолуохтаахтар. Оннуттан эйиэхэ доруобуйаны уонна бу саха культуратын, эдэр ыччакка, оҕолорго сайыннара сылдьаргар саха оҕуһун өссө мэҥэстэҥҥин дьэ бу хири дойдуну халгыы оттон бу дьоҥҥо үтүөнү тириэрдэргэр биһиги баҕарабыт билигин кылгас угуйукка барабыт. Үтүө сааскы сылаас сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо аҕыс чаас буолла. Саҥа күн биэрин эһиги көрө олороҕут. Бүгүн бээтинсэ, үлэ, үөрэх күнүн дьэ түмүктүүр нэдиэлэбит күнэ бүгүн дьэ буолла. Онуоха наһаа үчүгэй өрөбүллэр күүтэллэр бу өрөбүллэргэ тугу гынабытый диир буоллаххытына, минньигэс аста астаныҥ, хайыһардыы барыҥ, сибиэһэ салгыҥҥа сылдьыҥ диэн эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр этэбин. Отто халлааммыт туруга бүгүҥҥү күҥҥэ хайдаҕый, ону билиэххэ. Саха сирин күнүс дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 7, күнүс 2 градус сылаас, илин эҥэр 5 градус тымныы, күнүс 3 градус сылыйар, соҕуруу улуустарга 0, Бүлүү бөлөх улуустарыгар күнүс 2 градус сылыйыа, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 2 градус тымныы буоллаҕына күнүс 0, арҕаа улуустарга күнүһүн 1 градус, Халыма Индигир улуустарыгар 14 аҕыс, Дьааҥыга 16 7, хотугулуу арҕаа улуустарга 15-13 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 13 градус тымныы, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах уонна бүгүн күнүс тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 4-6 кыраадыс сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит билигин эһиэхэ анаан өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара. Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин үтүө асырдын. Дойду президенэ Владимир Путин үс уонна онтон элбэх оҕолоох ыалларга биир кэлин босуобуйаны салгыыларга кыах биэрэр сокуоҥҥа илии баттаата. Докумуон ыам ыйын 22 күнүттэн күүһүгэр киириэҕэ. Сокуоҥҥа олоҕуран Саха сиринээҕи социальнай пуонда салаата бу сылга босуобуйаҕа аккаас кэлбит ыаллары хаттаан көрүөҕэ. Таһаарыллыбыт быһаарыы туһунан төрөппүттэри госуслуга порталга нөҥүө биллэриэхтэрэ. Киин куоракка Патриот ыччат киинин баазатыгар «Импульс 2026 онус ыччат форума саҕаланна. Тэрээһин икки күн устата ыытыллыаҕа уонна сүүстэн тахса үрдүкү үөрэх, орто анал үөрэх колледжтарын актыбыыс устудьуоннарын биир сиргэ түмүөҕэ. Форум сүрүн сыалынан ыччат ортотугар сомоҕолоһууну бөҕөргөтүү, дойдуга бэриниилээх буолууну өрө тутуу, үгэстэри өрө таһаарыы буолар. Бырагыраамаҕа интенсивнэй үөрэхтээһин блоктара хамаанданы түмүүгэ, тренингнэр, грантовай конкурстарга социальнай суолталаах бырайыактары суруйууга практическай үлэ киирдэ. Сыалбыт сорукпут биир бу форум үлэтигэр дьону түмүөхтээхпит дойдубут төгүрүйэ, республикабыт төгүрүйэ бу эрдэ үлэлиирбэр арыы ыарахата ыарахан соҕус задача дии саныыр этим ол гынан СВО кэнниттэн мин көрдүм илэ харахпынан биир норуот буолуохпутун сөп. Онно норуот дойдубут төгүрүө түмсэммит уже иннибит диэки хаамыахпытын сөп. Биир сыал уонна биир задача баар буолуохтаах. Ол туһугар үлэлиибит уонна бу ыччаттарбытын ол туһугар бу бэйэ-бэйэлэрин кытта билиһиннэрэннэр, билсэннэр, хамаанда оҥороннор проекттарын эмиэ бу предложениеларын биһи министерстволар көрөммүт, истэммит оҥоро сатыахпыт диэн тэрэннэрэбит. Саха театрологията быыстапка республика сценографтарын талаанын көрдөрүөҕэ. Экспозицияҕа аныгы туруорааччы, урукку кэм худуоһунньуктар үлэлэрин көрүөххэ сөп. Ол курдук көрөөччү көстүүмнэри, атын атрибуттары кумааҕыга эскизтартан саҕалаан оҥорууттан бэлэм буолууга тиийэр диэри кэтээн көрөр кыахтаахтар. Манна киин куорат театрдара эрэ буолбакка, оройуон театрдара эмиэ киирдилэр. Быыстапка муус устар 30 күнүгэр диэри үлэтин салҕыаҕа. Бу маннык уникальнай выставка быйыл культура сылыгар, быйыл бу Россия театральнай союзтарын 105 сылыгар, улахан биһиги театрдарбыт Саха театрын 120 сылыгар, Нуучча театрын 130 сылыгар көрүҥ хайдахтаах курдук улахан юбилейнай даталары биһи быйыл ылабыт. Уонна дьэ бу театрдарга үлэлии сылдьар художниктарбыт бары үлэлэрин бииргэ биһи манна мунньан туран дьоммутугар сэргэбитигэр бэлэх унабыт. Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа саха дьонун дууһатын туппут кэрэ ырыалардаах самодеятельнай композитор Георгий Максимович Никииппэрэп төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах көтөн тахсын кыталыктар ырыа күрэҕэ тэрилиннэ. Республика араас муннуктарыттан 104 дьон ылбаҕай ырыалаах биирдиилээн толорооччу уонна ансаамбыллар кэлэн үрдүк сыанатан дьоҕурдарын көрдөрдүлэр. Бастакы түһүмэххэ Георгий Никииппэрэп ырыатын, иккис түһүмэххэ бэйэлэрэ талбыт ырыаларын толордулар. Амма курдук ыраах улуустан эдэр кыттааччы Александр Карманов туттара-хаптара кэрэ куолаһа көрөөччүлэр биһирилэрэ биллэр ылла. Бу конкурсу истэн бараммын ырааҕы ыраах диэбэххээбин, толлон турбахаабын оттон кэлэхпин наада диэммин сорунаммын отто бу бүгүн ыллаатым, туойдум. Ол курдук Өлүөнэ Бэккэм диэн уонна Күөрэгэй диэн ырыалары толордум. Мин былаан 2019 сыллаахха Марк Николаевич Жирков аатынан төрүт культура салаатын бүтэрбитим. Онно ол 19 сылтан тугунан фольклорунан дьарыктанабын, норуот ырыаһыта буолабын. Это народный стиль ыллыыбын. Оһуохай, тойук. Онно бу эстрадный ырыаларынан 4 сыллааҕыта маннык конкурстарынан кыттан хаалаабытым. Киин куорат сынньалаҥ пааркатыгар алта аттракцион үлэҕэ киирдэ. Итиэннэ паарка саамай бөдөҥ аттракциона «Колесо обозрения» үлэлээтэ. Аттракционнар саҥа сыаналара паарка сайтатыгар тахсыаҕа. Итини сэргэ пааркаҕа кыһыны атаарыы бу өрөбүлгэ буолуоҕа. Тэрээһиҥҥэ самодеятельнай коллективтэр, ансамбллар кыттыахтара, ырыаннан, үҥкүүннэн бырааһынньыктааҕы программаны киэргэтиэхтэрэ. Итиэннэ оҕолорго араас куонкурустар, оонньуулар ыытыллыахтара. Бу чааска тахсар сонунун түмүктүүбүн. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит Хатас народнай театра дэгиттэр талааннаах артыыстарынан үгүс. Олортон биирдэстэрэ Николай Иванов Хоро Холлой. Испиктээхтэргэ уонтан тахса сыл оонньоото, ону таһынан бэйэтэ долгутар санаатын хоһооҥҥо эмиэ хоһуйар. Салгыы кини туһунан материалы көрүөххэ. Дэгиттэр талааннаах, олох бары хайысхатыгар ситиһиилээх дьону көрөн киһи эрэ астынар. Олортон биирдэстэрэ Николай Иванов, Хатастааҕы норуот театрын артыыһа. 2010 сыллаахха «Сулустардыын ыллыыбыт» диэн бырайыакка кыттан бэйэтин көрдөрөн, театрга кэл диэн ыҥырыыны туппут. Онтон ыла күн бүгүнүгэр диэри көрөөччүнү сыанаттан үөрдэр. Онтон миэнэ үксэ буоллаҕына туох оҕус. Киирилээх-таккылаах киһи туохтара, оруоллара обычно тиксэллэр. Ады куолаһым иһин туох оҕус, ол иһин буоллаҕына дьэ туохтаах иһин дорҕоонноох тыллар иһин туохтуур буоллаҕым дии, этэр буоллаҕым дии. Дмитрий Наумов «Дьоллоох киһи» диэн туга спектакле. Онно ол главный ролу оонньообутум. Ол бар хаамай туох тыла да элбэх этэ. Биир күн мичик гынан, нөҥүө күнүгэр кубарыс гынан. Үгэс буолбут театрбыт үтүө санаа ахтылҕаммыт. Үүммүт кэскил артыыстарбыт үксүү турдун оруолларгыт. Ааптар пьеса суруйар, анаан режиссер туруорар, артыыстар оруол үөрэтэннэр, аптаах сцена кэтэһэр. Дьонум-сэргэм театр, дьолум миэнэ театр, дьэҥкир кутум театр, дьылҕам өрүү театр. Бу бэйэтэ суруйбут хоһоонунан Николай Николаевич чахчы театрыгар үс сүрэҕиттэн тапталга билинэр. Народнай театр артыыһа бэйэтэ МУП ПТС-ка үлэлиир. Манна үлэлээбитэ отуттан тахса сыл буолла. Бэйэтэ элбэх оҕолоох аҕа, сиэннэр тапталлаах эһэлэрэ буолар. Үрдүк сололоох. Көмөлөс. Көмөлөһөр. Иэдээн буолла. Оо. Эн көмөлөспөтөххүнэ Ол буоларбытын бэйэбит да билбэппит. Николай үлэлиирин театрга оонньуурун таһынан киһи сүрэҕин таарыйар хомоҕой хоһооннору хоһуйар. Хоро Холлой Уран тыл диэн хоһоонньуттар бөлөхтөрүн салайар. Кини бэйэтэ суруйбут айымньыта уопсайа тыһыынча кэриҥэ буолла. Өҥөйүм үөһэттэн сүүрүктээх оломҥун уулардаах кытылга мин кутум кэтилли уу чуумпу киэлигэр чаардаан иҥниэ уйаҕас дьэҥкир санааҕа куустаран ураты майгылаах мин кэллим ананан аналбын көрсөөрү тапталбын этээри алыптаах тылларбын сүрэхпин уунаары арылхай көстүүнү эйиэхэ анаары атыллыах сиэттиһэн кэрэҕэ сүтээри иэйии диэн баар иэйии хайдах киирэриттэн онтуга буолана түүнүн киэһэ өттүгэр чуумпуга киирэр. Хороҕор буоллаҕына киирдэҕинэ буоллаҕына үс тохоһону подряд суруйуоххун иһин. Бу авторскай икки кинигэм таххыбыта. Иллэрээ сыл Аламай күн сылама диэн уонна айар айар иэйиим умсулҕана диэн. Бу манна буоллаҕына сахалыы да баар, нууччалыы да баар хоһооннор бааллар. Бу курдук дэгиттэр талааннаах Николай Иванов үлэтинэн дьиэни-уоту көрөр-истэр, театрыгар дьону сэргэхситэр, суруйар хоһооннорунан дууһаларын таарыйар. Николай Федоров, Андрей Лазарев «Саҥа күн». Ити курдук хаҕабыт хирэ айар дьонунан дьэ баай билигин аайы тоһотортаҕаты көрдүбүт бу хаадьаҕай оҕуһунан сылдьан кэлэр кэнчээри кэскиллэрбитигэр оҕолорбутугар эдэр ыччакка улахан дьоҥҥо дьэ олоҥхону кэпсиир диэн наһаа үчүгэй буолбатах да онон дьотон ити курдук саҥа күн биэр эһиэхэ анаан олус элбэх интириэһинэй ыалдьыттары биэриилэри эһиэхэ анаан күннэтэ бэлэмниир ону тэҥэ күндү көрөөччүлэрбит Киһи сарда дьэ үүннэ дии, хаҥа күммүт буолла. Киһи сарда үөрбүтүнэн, хүргэтэ көтөҕүллүбүтүнэн туруохтаах. Эйигин туох даҕаны, ханнык даҕаны манык тыл, туохтан эрэ барытыттан өһүргэнэ игин сылдьыа суохтааххыт киһи үөрэ-көтө күнүн хаҕалаатаҕына, күнэ эмиэ оннук ааһар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Аны тэҥэ буллаҕына киһи илиитин илбийиэхтээх диэн этэллэр. Һэ, бу илиилэргитигэр туох баар точка барыта баар диэн этэллэр. Төбө ыарыытыттан, уһуктууттан бу кулгааххытын эһиги ылаҥҥыт массажтаан ылыаххытын, илбийэн ылыаххытын сөп. Оннук гыннаххытына киһи олох наһаа түргэнник уһуктар. Уонна турдугут даҕаны эбэһээт үөһээ маннык астына үөрэ тыллаҥныыргытын эмиэ олох умнумаҥ диэн этэбин. Аны туран буллааны мин ааспыт өрөбүллэргэ хайыһардаатым. Хадара дьо маннык ааскы кэм киһи били чэбдик алгыннан тыыныан баҕарар, киһи элбэхтэ хамсаныан баҕарар дии тоҕо эрэ. Наар били биһиги үлэбитигэр олорор, чэ кыратык чэ хааман ылабыт. Онтон дьэ бу хайыһар диэн дьэ киһи туох баар тыҥатын сайыннарар, илиигин, атаххын барытын үлэлэтэр. Ханна һырыттым диирэй буолаххытына паркаҕа баар эбит һэ. Паркаҕа бараммын һырыттым, анаан-минээн буоллаҕына маннык километрдэринэн барыта хурулла сылдьар, ханан барарыҥ кэлэриҥ. Биир куруук эргийэн кэлбитим, онтон мин биир бэйэм наһаа астыммытым. Онтон бу өрөбүллэргэ эһиги эмиэ чэбдик алгыынан тыынаҥҥыт, хайыһардаан, хаамыҥ диэн этэбин. Хайыһар марафона буолаары турар. Һэ, бу дьэ туһунан биһиэхэ сотору кэминэн ыалдьыппыт кэлэн кэпсиэҕэ. Ону тэҥэ айар саҥа таһаарыылар аахсыйалара кэлиэҕэ. Уонна оттон бүгүн театр күнэ. Онон иһиттэрин дьэ Манньыаттаах уола диэн дьэ испиктээк бу көстүбүтэ, дьон наһаа сэҥээрбитэ. Дьокуускай куоракка эмиэ хатылаан көрдөрөллөр үһү. Бу туһунан биһиги эмиэ сиһилии барытын билиэхпит турдаҕа. Онон дьэ өссө даҕаны саҥа күммүтүгэр бэт интэриэһинэй ыалдьыттарбыт уонна оттон материалларбыт бааллар. Оннуттан хуруйаргытын умнумаҥ, биһиэхэ илдьиттэргитин, илдьиттэргитин илдьиттэр кэллэхтэринэ хайаан даҕаны ыламмын ааҕыаҕым. Дьэ оннуттан этэҥҥэ сылдьыҥ диэн истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Билигин биһиги кылгас угуйукка барыахпыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны бииргэ буолуохпут. Урут куйуурга үксэ хайдара били эр дьон эрэ сылдьар диэн өйдөбүл баар этэ дии. Барыта эр дьон бараллар. Онтон билигин буоллаҕына дьэ кэнники кэмҥэ те оскуолаларга буоллун, араак нэһилиэктэргэ буоллун оҕолорун илдьэ сылдьар буолбуттар дии эр дьон кэргэттэрэ кытта барсаллар. Онуоха бу биһиги устар бөлөхпүт, күндү көрөөччүлэрбит бу һааскы куйуур кэмин баттаһа Айыы кыһатын үөрэнээччилэрэ, учууталлара, төрөппүттэрэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар тиийэн куйуур тэрээһинигэр кытыннылар. Маннык төрүт дьарыгы көрдөрөр сыаллаах сырыыларга оҕолор өбүгэ сиэрин-туомун, үгэһин кытта билсэллэр. Салгыы оскуола иһин үлэлиир Айтыын медиа-студия бэлэмнээбит устуутун көрөбүт. Эрэллээх аппынан көдүүтэн Санаабар кынаттаах курдукпун Артайга Бу биһиэхэ Мэҥэ нэһилиэгэр Айыы кыһатын оҕолоро, төрөппүттэрэ уонна бу преподавателлэр буоланнар кэллилэр. Ол курдук балыктаах оҕолоро, бу Айыы кыһатын оҕолоро тахханнар үчүгэй баҕайытык бүгүн Бэһэр диэн күөлгэ куйуурдуохтаахтар. Онуттан айылҕаны кытта алтыһаннар, айылҕа чугаһааннар, бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса сибээһи олохпуттар. Аалуатым иннигэр нөрүйдүм Нохтоолоох сүрэҕин түгэҕэр Эрис санаам хаҥыла иитиллэр Үөркө күлүм аллай аалуаппун аһатан Аяқ тутан арыдаҕын Аллакка, аллакка, бай баянай мижиккан Бу бэһэр диэн алааска куйуурдуу сылдьабыт. Оттон манна бу икки сыллааҕыта балык ыыппыппыт, онтуойбун эти онтуойбута киирэммэ бу куйуурдуу сылдьабыт. Көт күлүм аллай аалуаппунатан аяқ тутан арыдаым Күөх боллох хайдах күндүлээбитинэн биһиги тон барытыгар бэлэммит, онуттан ыла руга төрүт дьарыкпытын быспат хитимнээх утумнааммыт быспат ыллаах руктаах онтон үлэлии хамныы сылдьабыт. Оннуттан бүгүн күннээххэ баар бары кыттыылаахтарга барыларыгар махтанабыт. Онно бүгүҥҥү бу биһиги тэрийэн кэлбит оскуолабыт дьаһалтатыгар, уолаттарга, уонна бу олохтоох администрацияҕа биһиги олуһун махтанабыт. Оннуттан инникитин үлэлэһии салгыы үлэлэһиэхпит диэммит бигэ эрэллээхпит. Бу куйуур диэн үчүгэй баайы муҥха чытахха наада, хаар күдьүөххэ наада уонна куйууру онно эргитэҕит, эргитэҕит онно бытааннык онно киэҥник онно эбилээтим аһа. Икки оскуола көрсүһүүтүгэр үчүгэй баҕайытык көрсөммүт манна куйуур диэн темаҕа кэлэммит бу үчүгэй баҕайы күөлгэ балыктаатыбыт астына дуоһуйа уонна бу оҕолорбут оттолоругар эмиэ спортивнай күрэх ыытаммыт үчүгэй баҕайы оҕолорбут бары астыннылар, дуоһуйдулар, айылҕаҕа сынньаннылар. Онон дьэ бу ыалдьытымсах Балыктаах нэһилиэгэр кини оскуола администрациятыгар Айыы кыһатын аатыттан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Көт күлүм аллай аалуоппунатан аяқ тутан арыдаым Аллаккы аллаккы бай баянай мечеккүн бэттэх көрөн маанылаа Үөркө күлүм аллай аалуоппунатан аяқ тутан арыдаым Аллаккы аллаккы бай баянай мечеккүн бэттэх көрөн маанылаа Күндү көрөөччүлэрбит кулун тутар сүрбэ тохсус күнүгэр дьэ хайыһарга марафон буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй култуураҕа уонна успуорка миниистирин бастакы солбуйааччыта Гаврил Мохначевскай. Гаврил Михайлович үтүө сырда. Үтүө сырдын. Аха, дьэ хайыһарга марафон буолар эбит диэн дьэ үгүс дьон билэн көрөн олорор. Бу кулун тутар сүрбэ тохсус күнүгэр оруобуна өрөбүл күн. Дьэ бу туһунан иһили биһиги көрөөччүлэрбитигэр сырдатарыҥ буоллар. Тэстибидде сахабыт сирин олохтоохтору үтүө сырды буолуохтун. Бу хайар спордаттан бу марафон ыыталлара диэн сахабыт сиригэр хайыһар спордун сайдыыта 100 сыла буолар. Онно тэрилин ол иһигэр ананан оҥоһуллар. Онто бу марафон бастакытын буолар республикабытыгар. Бу хайыһар спордугар маннык марафон биирдэ тэриллэ илик. Онон бу Министерствота уонна бу Саха Республикатын Ханьарга спордун федерацията онтон бу спортивный общественность бары сүбэлэһэн бараммыт бу маннык марафон оҥоруоххайын диэммит сөбүлэһэммит оҥорон эрэбит. Манын тэрээчэрбит элбэхтэр бу Дьокуускай куорат буолун спорт комитета оннуттан бары биһиги хайыһар таптааччылара көмөлөһөн бу спорт тэрээһинэ буолан эрэр. Та бу эппитим курдук быйылгы сыл Ханьян спорду 100 сыла бэлэтинэр. Бу 100 сыл анараа өттүгэр Дьокуускай куоракка военная школа курсааннара сүүрбүттэр эбит, официально күрэхтэһии оҥорбуттар биир километрга. Онон ол үлүһүн тыл чэтитинэн бу ол ол сылтан ылата дьэ Ханьян спорда хайдан барбыта диэн ааҕыллар. Онон бу тэрээһиҥҥэ бу көрөр курдук экраҥҥа икки Олимпиада биир Олимпиада чемпиона Никита Крюков уонна Александр Миссибертинов кэлэн кыттыны ылыахтара. Кинилэр хассын көтөн кэлэллэр. Онуттан хассын кэлэннэр бу Дьокуускай куоракка күөх хонууга мастер-класс биэриэхтэрэ. Оҕолорго, улахан дьоҥҥо, оттон бары ким баҕалаах дьоҥҥо. Онуттан бу биһи спорт кэлэнэр бу биһи сессия кэлэнэр тиме бэйэрин сыллары хоруктары уонна бу инникигэ эми туох былааннар үлэ буолуохтарын сөбүн эмиэ кэстии буолуоҕа. Онон обед спорт обедабытын кэлимэ көрүөхтэрэ. Онон бу уонна хүрбэ тоҕус сыһылаҕа бу марафоммутар кэлэннэр эмиэ дьэ кыттыны ыланнар, тэҥҥэ үүрэннэр, кинилэр эмиэ бу биһиги тэрээһиммитин киргэтиэхтэрэ. Мин хыһабын дуу, хөпкөтөрүм дуу. Никита Крюков урут хаха хернатыттан кытта сылдьыбыта буолар. Оннук хөпкөтөҕөн бу Никита Крюков биһи республикабыттан уонна бу Москва куораттан икки зачетка биэрэн хүрбүтэ. Онтон бу биһиэхэ бүгүннээх ханьарбыт хаамый таһайдан турар уонна биһиги биир Ханьар школатын базата биһини Алдаҥҥа бар. Алдан куоракка. Оннуттан бу кини онно хыллата кэлэннар биһи тэрээһиммити кыттар этэ. Бу биһиэхэ бу Ханьар сайдыытыгар кини эмиэ түһүк Бэйэбит уолбут курдук буолбут. Бэйэбит уолбут кини бэйэм алдаммын диир. Онон истэргэ дьаха үчүгэй, онон бэйэтэ кырдьык киһи быһыытынан даҕаны уонна спортсмен да быһыытынан үрдэ үчүгэй киһи. Онто Александр Бессмертный туһунан Александр Бессмертных булата аан дойду үрүҥ көмүс үс төгүллээх призера. Уонна бу Сочи Олимпиадатын эстепетаҕа призера буолар эми, үрүҥ көмүс призера. Онуттан кэлин эмиэ кэлин бу Никита Крюковтун кэлэннэр кыттыны ылыахтара. Оны теккен бір күннээххэ эмиэ спортивный бытырыһына кытта дьаллар ол курдук бу ким спортивный ниндзя онно кимҥэ игры гигант ким Титанов тин тирээһиннэргэ киэн кыттыны ылаанньалар онон түмүһүрдээх улахан спортсмен улахан спортсменнар курдук профессиональный бу улахан тирээһиннэргэ эмиэ барытыгар бааллар онон биһи тэппитин курдук биһи тирээһиммитин кэлэн киэргэтиэхтэрэ. Оҕолорго мастер-класс эн биэрэллэр. Оҕолорго тэппитин курдук хассын эбиттин киһи мастер-класс мастер-класс буолуоҕа. Уонна бу ол марафон күнүгэр эмиэ кинилэр эмиэ онно сиһилии ханьар спордун туһунан техникатын буолун дьону кыттаттан көрсөн ипсен. Чэ мен марафоҥҥа кыттыахпын баҕардым болороммун хэп. Уон хайаапкабын хайдах биэрэбиний, хайдах кыттабыный, туох онно кыттыбыппын иһин билигин биэрэр буолбуттар ди грамота. Бу марафон диэн бири платный биир туган аһатар, платный слот диэннээхтэр хаһан баара да. Бу слот иһи булаантан бэргэһэ киирэр, банык баф диэн шарфик киирэр. Оны таһамы күндүтэ металле киирэр. Медаль. Металле киирэр. Онуттан бу сайтка киирэн хоруттараҥын. Ханнык сайтка? Бу управление физкультуры масса спорта сайта бар. Уонна бу федерация кытта бииргэ оҥорбут сайтара бар. Ол сайтка киирэҥин бу марафон Якутскиҥа киирэҥин регистрацияланаҕын. Хоттордохпуна да медаль ылабын. Эн главное, аха. Кыттыбыт эрэ буолуохпуннаан. Кыттаҥҥын бу хора слоган ылаҥҥын ылаҥҥын кэлэҥҥин бэйэм бэлэм буолаҥҥынтан өй санаа эт хаантан бэлэм буолаҥҥын кэлэҥҥин бу дистанция кэлэн бэйэн дистанция кэлэн үүрэҕин манна бу дистанцияларбыт хас даҕаны кыра оҕолор таһаланар 500 метрэ 1 километр уонна биир туох диэн баар 1 километрга ретро-забег диэн бар Ол аата мас ханьарынан урукку сэбиэскэй хаҕынааҕы таҥастаах экипировкалаах сүүрүөххэ наада. Ээ наһаа үчүгэй эбитти. Сөп. Онно онтон даҕатан таха өссө дальше 3 километр, 5 километр, 10 километр, 15 километр, 25 онно 5 километр бар. Бу онно дьэ кэлэннэр бу тон бэһин хүрбибес уонна бэһин километргаттан бэлэм бүгүннэ кытта бэлэмнээх уолтарын үһүрүөхтэр. Онон дьотто биһи күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырыахпыт этэ. Бу маннык һааскы чаҕылхай наһаа үчүгэй сылаас күҥҥэ эһиги бу марафоҥҥа бары көхтөөхтүк кыттыыны ылыҥ диэн ыҥырабыт. Ити ретро диэҥҥэ урукку бэйэм хайыһарбын санаан ыллым. Били снежок диэн урукку били хайыһар оҕо хайыһардара баар. Онтон онтон үгүс дьон хаҕалаабыттара буолуо. Ду ол иннигэр эмиэ атын баара эбитэ ду. Оттон оччолорго манна биһи эмиэ бу быйылгы сылга бу 100 сыллаах юбилейн тэрээһиҥҥэ анааммыт эмиэ музей. Бэлэмнээбиккит буолла да? Онно эмиэ кэлэн туруохтара. Ити кэлэннэр бу урукку хайыһардара кэлэннэр эмиэ туруораннар дьоҥҥо эргэ көрдөрүөхтэрэ. Онон бу буолар хере 200 иккис микрорайоҥҥа буолуоҕа. Трассатын бу барытын бэлэмнээн үрдээх киэн үчүгэй бу трасса оҥордулар, оҥордубут. Онтон бу күүс кэмэ буолбут биһи эмиэ партнердарбытыгар улахан барха махталбытын тиэрдэбит. Онон барыларын ыҥырабыт. Бу тэрээһиҥҥэ кэлэннэр бары спорт бырааһынньык кэлэн кыттыыны ылыахтара диэн бигэ эрэллээхпит. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбын. Муз устар маҥнайгы күнүттэн харчыны ыытыы саҥа быраабылалара олоххо киириэхтэрэ. Буларыылар национальнай төлөбүр систиэмэтин тупсарыыга уонна аан дойдутааҕы стандартка сөп түбэһэрин хааччыйыыга туһуланар. Ол курдук анал сыһыарыы нөҥүө харчы ыытарга юридическай сирэйдэр уонна бааннар толору эбэтэр кылгатыллыбыт ааттарын ыйыахха наада. Онтон физическэй сирэйдэр билигин араспаанньаларын, ааттарын уонна отчестволарын толору ыйыахха сөп. Российская Федерация правительствота дойду военкоматтарга сөптөөх сибиэнньэ баар буоллаҕына, призывник байыаннай сулууспаттан босхолуур туһунан быһаарыыны ылынарга көҥүл биэрдэ. Докумуоҥҥа Российская Федерация премьер-министра Михаил Мишустин илии баттаата. Бу иннинэ байыаннай сулууспаҕа ыҥырыы гражданнар биирдиилээн категорияларыгар эрэ бэриллэр этэ. Ол курдук икки уонна онтон элбэх оҕолоох очнай формаҕа үөрэнэр эбэтэр учуонай степеннээх Дьон байыаннай сулууспаттан кэккэ бириэмэҕэ босхолонуохтарын сөп. Илии сылааһа сыах волонтердара байыастарга тиһигин быспакка көмөлөһөллөр. Сарсыардаттан көхтөөхтүк мустан уонтан тахса араас суол таҥаһы тигэллэр. Ол иһигэр көстүүмнэри, станнары, флис таҥастан ырбаахылары, бэргэһэлэри, онтон да атыны бэлэмнээн мөһөөччүктэргэ угаллар. Байыастан баҕа санааларын учуоттаан уонна байыаннай дьайыы буолар сиригэр күн-дьыл хайдаҕыттан көрөн таҥас көрүҥүн уларыталлар. Билигин ардахтаах инчэҕэй кэмҥэ таҥас таҥас таһына кэтиллэр плащ көстүүмнэри тигэллэр. Ол киэбин барытын сыах салайааччыта Ирина Сабина мээрэйдээн быһар. Бу дождевиги таҥастарын үрдэн кэтэллэр. Хөп. Ол иһин буланы киэҥ-куоҥ буоллун диэммит биһон разбертан саҕалыһатыбыт. Оттон олох кыраларга иһин бүттүрүн аҕыстаах, ну аҕыйах да буолар бар буолар. Бу билигин аҕыс штука миэхэ наада хөп. Аҕыс устуука көстүүмҥэ, аҕыс устуука ыстаан наада. Ол иһин буллаана холобура бу үс слойунан быһабын. А так маннык слойу буллана уонну слойунан быһааччыбын. Уонну 12-лии слойунан. Ото флис биэс слой буолар. Тугун буллана рипсуһуни биир үччү буолар. Киин куоракка кыайыы сүүрүүтүгэр бэлэмнэнии күүскэ барар. Тэрээһин олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программа чэрчитинэн спорду таптааччылар ортолоругар иккис төгүлүн ыытыллыаҕа. Итиэннэ «Помним, гордимся, благодарим» диэн ааттаах ыытыллыаҕа. Кыттааччылар ыамыйын иккис, ахсыс күннэригэр ыйыллыбыт Кангалаас, Тулагы, Марха, Маган, Табаҕа, Хатас пригороднай маршрутунан сүүрүөхтэрэ. Манна 2000 кэриҥэ сүүрүү ол иһигэр 200 бүө оноҕо кыттара сабаҕаланар. Сүүрүү Кыайыы күнүн чэрчитинэн ыытыллыаҕа. Кыайыы 81 сыла буолар. Онон хас биирдии маннык ыытыллар мероприятиеҕа дьон тахсан көхтөөхтүк кыттара уонна хаас кэлэн бэйэ доруобуйатын көннөрүүгэ үрдээх үчүгэй улахан мероприятие буолуоҕа. Кэлин даҕаны бу маннык мероприятие улахан тэрээһиннээх мероприятиелары ыытыахпытын наада. Онно дьон сомоҕолоох буоллахпытына кыайыылаах буолабыт диэн. Аммаҕа волейболга дьахталларга Саха Республикатын бастакы лига чемпионата саҕаланна. Чемпионакка республика улуустарыттан 13 команда кэлэн тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрүөхтэрэ. Ол курдук Тааттаттан, Абыйтан, Бүлүүттэн, Дьааҥыттан, Миирнэйтэн, Үөһээ Бүлүүттэн, Орто Халыматтан, Горнайтан, Хаҥаластан, Сунтаартан, Эдьигээнтэн, Намтан уонна Аммалар күөн көрсүөхтэрэ. Чемпионат сүрүн сыалын соруга алта бастыҥ хамаанда Ньурба улууһугар ыытыллыахтаах тохсус Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньуутун финалыгар киирэр кыахтаныахтара. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн бары да тэҥ күүстээх хамаандалар кэлбиттэр. Онон 5 күн устата Амма спортивнай уораҕайыгар сытыы киирсиилэр буолуохтара. Мантан алта хамаанда отборочнай диэҥҥэ тахар, ол аата спортивнай оонньууларга уже оонньуун сөп-сөп. Высшая лигаттан алта хамаанда тахар, бастакы лигаттан эмиэ алта сүүмэрдэммит хамаанда тахар. Уонна икки манна бастаабыт хамаанда эһиил чемпионат высшей лиги оонньуур буолар. Билигин бастакы лигаҕа фавориттары ааттаатаххына, ото биллэрин курдук Мииннэй улууһа буолар. Нам, Амма, Мииннэй уонна өссө үс хамаанданы да бу күрэхтэһии көрдөрүөҕэ. Сарсыардааҥҥы таарыны түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит ота хас субуота ахсын эн хоускун диэн биэриини сэҥээрэ көрө сылдьар буолуохтааххыт. Быйыл эмиэ оттон биэһиннэриттэн үөһэ саастаах дьон үөрэ-көтө кытыннылар. Дьэ, күүстээхтэн күүстээх, бииртэн биир үчүгэй куоластаах дьон кэлэн кыттыннылар. 36 талааннаах биһи хакабытынан олохтоохтор кытыннылар. Аһаҕас эпииргэ үс күрэх ааста, дьэ уонна бүгүҥҥүттэн хаҕалаан икки эфир полуфинал. Отто полуфиналга Галина Шахурдина уонна Виталий Андросов ырыаларыттан ыллыахтаахтар. Ол эбэтэр бүгүн сэттэ чааска аһаҕас эпииргэ уонна муус устар төрдүс күнүгэр полуфинал. Дьэ онтон муус устар 11 күнүгэр финал. Дьүүллүүр сүбэ биллэн турар кыттааччылар профессиональнай хаачыстыбаларын көрөллөр, онтон көрөөччүлэр ысымыс куолаһынан эмиэ биир кыайыылааҕы талан таһаараҕыт. Онон кытаатыҥ, кыттар дьону өйөөн биэриҥ. Оттон бу дьүүллүүр сүбэ председателинэн Сахаайа буолар билэр буолуохтааххыт. Онон хас субуота ахсын эн сулускун диэн оттон биэриини көтүппэккэ көрүҥ диэн эһиэхэ этэбит. Себотто билигин бүгүн биһиэхэ айар кинигэ кыһатааттан дьэ биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут саҥа таһаарыылар аахсыйалар айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Эльза Одун биһиэхэ бу сарда кэлэн ыалдьыттыыр Эльза үтүө сарда. Үтүө сарданан буолуохтун күндү Сахам сирин олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Мин бүгүн эһиэхэ бу биһи айар кинигэ кыһатын үлэтин туһунан сырдата кэллим. Биһиэхэ күнтэн күн үлэбит-хамнаспыт көстүү оргуйа турар, күн аайы саҥаттан саҥа кинигэлэр, саҥаттан саҥа бородууксуйа тахса тураллар. Ол курдук бүгүн биһиэхэ бу илдьэ кэллим. Хас биирдии хаһаайкаҕа интэриэһинэй буолуон сөптөөх кинигэ хас биирдии дьиэҕэ наадалаах буолуо дии саныыбыт. Бу соботтон ырысыаптар. Аха. Бу манна бу саха норуотун уһун омуктаабыт уһун олохтообут собо балыкпыт хайдах хаҥалыы көрүүлээх төрүт да буолун ырысыаптар хайдах астаныахпытын сөбүн манна ырысыаптар хомулла сылдьаллар. Төһө элбэх рецепт баарый? Манна 24 араас бүлүүдэ баар. Манна арыйдаххына карточкалар курдук сылдьаллар, билигин көрдөрүөм. Олобур биһи билэрбитинэн били миинниибит уонна ыһаарылыыбыт эрэ дии. Өссө аһары тубуһуннардахпытына биирдэ эмиччэ иристээн фаршировка, фаршированнай гыныахпытын хэп. Оттон манна мин көрдөхпө суши кытта оҥороллор эбит да хобобутуттан. Бу холобура бу ылан көрдөхпүтүнэ тэллэйдээх симии собо ырысыаба баар. Тэллэйи хобо иһигэр химэллэр. Иннигэр манна бу дьэрэкээн хаартыскалаах. Кэннигэр бу ырысыаба бэйэтэ баар. Нууччалыы, сахалыы тылынан сурулла сылдьар. Онно өссө бу соботтон торт астыахха сөп эбит. Манна эмиэ ырысыаба баар. Онно бу собо тыллаах салаат эмиэ наһаа интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Аха. А то онно бу бүлүүдэлэр хас биирдии саха ыалын остуолугар сүрдээх кэрэ сонун ас буолуо диэн эрэнэбит. Ол иһин боруобалаан, астанын күндү дьоҥҥутун маанылааҥ. Ону тэҥэ бу айар таҥаска биһиэхэ кэрэ аҥардарга саҥа бу көстүүмнэр атыыга таҕыстылар. Бу көстүүммүт бары билэрбит курдугуттан хаамай туохпут көҕүөр оһуор ойуулаах. Көҕүөр оһуор диэн туох уолталаах оһуоруй? Аха, бу үүнүүнү, сайдыыны, олоҕу кэрэҕэ, сырдыкка тардыһыыны кэрэһэлиир. Бу көстүүммүт аата бэйэтэ бу саха буолан сандаар диэн. Аха, тубу көстүүм бу кыһыл хараҥа өҥө баар. Бу ыстааннаах уонна бу үрдүлээх. Онно бэйэтэ атыыгыттан сырдык сиэрэй уонна кугас өҥө эмиэ бааллар. Онно бэйэтэ быһыыта-таһаата аныгылыы моһуоннаах, ону хас биирдии оттон кэрэ аҥарга бассара буолуо дии саныыбын. Онна оннук кэрэтик олоруоҕа. Уонна өссө кинигэ баара бит алта дьылҕа диэн, онно дьэ алта араас киһи мөссүөнэ көстөр. Бастатан туран бу Альбина Данилова «Однажды в Сахавудия» кинигиттэн сырдатыам этэ. Бу тэрээһиннэрбитигэр киирдэхпитинэ. Бэҕэһээ бу кинигэ биһирэмэ буолбута, онно үрдүк таһымнаахтык тэрээһин ааста диэххэ сөп. Көрөөччүлэргэ ханатан тэрэйип буоллаххына кини кини завод диэн биэриини биһиэхэ Альбина Данилова биһиги биир идэлээхпит буолар дьэ өр кэм устата биһиэхэ үлэлээбитэ онно дьэ ол кэнниттэн туох баар онно сылдьыбыт уопутун билигин даҕаны ол эйгэҕэ сылдьар онно барытын киллэрбит буолуохтаах дии. Ата ааптар бэйэтэ бэҕэһээ эппитин курдук манна араас сыллардаах интервьюлар, репортажтар, очеркалар, анализтар оҕуруо курдук тиһиллэн барыта киирдилэр. Ону уопсайынан саха киинэтин интириэһиргиир дьон, уопсайынан оттон саха киинэтин гэр сүгүрүйэр дьон, уонна бу киинэ иһиттэн кинокритик хараҕынан хайдах буолуон сөбүтү диэҥҥэ интириэһиргиир дьон ылан ааҕыаххытын, билсиэххитин сөп. Наһаа интириэһинэй ааҕаргытыгар ыҥырабын. Ону тэҥэ бүгүн муусука уонна фольклор түмэлигэр бу кинигэ сүрэхтэниитэ буолаары турар. Бу Наталья Рязанская «Алта дьылҕа» кинигэтэ. Бу манна бу бэйэтэ аатыгар да сурулла сылдьарын курдук алта араас кэпсээннэр бааллар. Ото киһи күн аайы көрө сылдьар тиэмэлэрэ диэххэ сөп. Таптал, олох, үтүө үтүө санаа, куһаҕан кэмэлдьи туһунан та араас манна кэпсээннэр бааллар. Аха, уонна бүгүн туга буолаары турар? Сүрэхтэниитэ. Ханна буоларый? Музыка уонна фольклор түмэлигэр күнүс 4 чаастан ото бу литературанан интириэһиргээччилэр ааптары өйүү кэлиэххитин сөп ааптары кытта сэргэх кэпсэтии автограф сессия уонна уопсайынан кинигэ тула кэпсэтии буолаары турар ол иһин кэлээриҥ сылдьаарыҥ кэтэһиэхпит Өссө даҕаны биһиэхэ бириэмэлээхпит уонна өссө айар кинигэ кыһата дьэ туох акциялардааҕый, туох онуннааххытый? Аха. Бу кулун тутар ый бүтүөр дылы лиит айар сыһыарыыбыт аахсыйада үлэлии турар. Онно аудиокнигалар бааллар, электронный кинигэлэр бааллар. Ону бу кулун тутар ый бүтүөр дылы биир солкуобайга ыйдаах сурутууну атыылаһыаххытын сөп. Бу сыһыарыбытыгар 600-тэн тахса кинигэлэр бааллар, ону ааҕыаххытын сөп, истиэххитин сөп киирэн 200 кинигэтин онтон босхо ааҕыахха сөп. Наһаа үчүгэй эбит дии. Холобур, массыынанан айаннаан иһэн буоллун, дьиэҕэр тугар хомуна сылдьар буоллун, холбоон кээһэҕин уонна кинигэлэриҥ олох бу бэйэтинэн кэпсииллэр буоллаҕа дии. Аха. Ону хас оккуобайгалабыт диэтиҥ? Оттон биирдиилээн сурутуута биир хокуобай, кулун тутар биир күнүр кулун тутар бүтүөр дылы биир хокуобайга атыылаһыаххытын сөп. Оттон биирдиилээн кинигэлэри холобура били атыылаһааччылар ыйыталлар маҕаһыыннартан Тулаайах оҕо, Тыгын Дархан, Сааскы кэм кинилэр маннык кинигэ варианнара атыга суохтар хомойуох иһин. Ол иһин бу сыһыарыбытыгар киирэн онно телефонтан тутан олорон ааҕыаххытын сөп. Хэп, онотон туох акциялар баалларый билигин туох акция буола турарый? Бу муус устар маҥнайгы күнүгэр оҕо кинигэтин күнэ буолаары турар. Ол бырааһынньыкка даҕатаммыт биһиги аахсыйа биллэрэбит. Муус устар бастакы күнүттэн онус күнүгэр дылы 2 тыһыынчаттан тахса сууммаҕа оҕо кинигэтин атыыластаххытына Саха сирин каартата эбэтэр лаби оонньуур бэлэх уунабыт. Ону айар бары маҕаһыыннарыгар ол аахсыйа буолуоҕа муус устар бастакы күнүттэн оттон оҕолорго кинигэтэ, бэлэхтэ, туһалаах бэлэхтэ кэлэн ылыҥ диэн ыҥырын. Хантан ылыхта бидди биир көрөөччү миигин көрсөн баран эппитэ. Ити айардар ханна бааллары? Били книжный киоскалар бааллар этэ, дьонно бааллар диэн ааччым. Хуох буолбуттар дии диэбиттэр. Хаамай улахан ассортименнаах маҕаһыыҥҥыт ханна баарый? Дом профсоюзов Курашова уулуссаҕа. Кинотеатр центральный кытыытыгар ойоҕоһугар. Аты уонна интернет маҕаһыыннаахпыт сайт ayar.ru онно киирэҥҥит кинигэ туох бар товарбы барыта баар онно онно киирэҥҥит заказ оҥорон куорат иһигэр 2 тыһыынчаттан элбэх сууммаҕа сакаастаатаххытына Босхо доставка туоҕугар эмиэ иһиэнэ турарбытта дии. Айардар кэннэрэ турар дии. Себотто баһассар да кэлэн кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабын. Өссө даҕаны биһиэхэ кэлэҥҥин бу айар кинигэ кыһатын акцияларын, хаҥа таһаарыыларын биһиэхэ сырдата турар күндү көрөөччүлэрбит. Оттон билигин биһиги кылгас угуйукка барыахпыт, онтон театр күнүнэн театр туһунан кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиги устар бөлөхпүт Алдан улууһун Кутана сэлиэнньэтигэр олохтоох оскуола үлэтин туһунан салгыы билиһиннэрэр. Бүгүҥҥү таһаарыыга үөрэнээччилэр Россияҕа биллэриллибит норуоттар сомоҕолоһууларын сылыгар анаан бэрт кэрэхсэбиллээх үлэни тэрийэн ыыппыттар. Онон салгыы көрүөххэ. 2026 сыл Арассыыйаҕа улахан суолталаах норуоттар сомоҕолоһууларын сыла. Кутана орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ дьэ бу сылга анаан эмиэ үгүс элбэх үлэни ыыта сылдьаллар эбит ол туһунан сиһилии билсиэххэ. Мин аттыбар сэттис кылаас үөрэнээччитэ Лиза Лукина турар. Үтүө сырда. Дорооболорун. Дьэ, туох үлэтин ыыттыгыт, ол туһунан сиһилии кэпсиэҥ да? Быйылгы сыл биһиэхэ сомоҕолоһуу норуоттар сомоҕолоһууларын сылларынан буолар. Ол иһин биһи оскуолабытыгар бу Россияҕа олорор араас омуктар култуураларын кытта билсээри биһиги кинилэр тылларын-өстөрүн, ырыаларын, үҥкүүлэрин кытта билсээри бу маннык хаһыаттары оҥорбуппут хас кылаас аайы. Эһи кылааскыт хаһыата ханан турарый? Биһи хаһыаппыт бу турар Северный Кавказ диэн. Кавказ норуоттарын оҥорбут эбиккит дии. Дьэ хайдахтар эбитий Кавказ норуоттара? Төһө элбэҕи биллигит? Отта Кавказтар оннук Баай култууралаахтар, үҥкүүлэр эҥин наһаа үчүгэй да? Уонна холобура үлэҕитин хайдах үллэстэн оҥордугут? Ким эрэ кырааскалыыр, ким эрэ булар эҥин диэбит курдук да? Аха, так бары Маннык үллэстэн оҥорбуппут. Ким эрэ хуруйар, ким эрэ кырааскалыыр аһаа. Отой эн тугу гыммыккыный? Мин ити астары уруһуйдаабытым. Наһаа үчүгэй уруһуйдуур эбиккин дии. Махтал. Оҕо эрдэххиттэн уруһуйдуугун да? Аһаа. Уонна маннык хаһыат баар буолбута эн санааҕар хайдаҕый? Бэйэҥ төһө сэргээтиҥ бу хаһыат оҥоһуллан тахсыбытыгар? Бэйэм наһаа астынным бу хаһыаттары көрөн. Оҕолорго маннык көмөлөһөр иин дьаһанныыбын. Норуоттары билэллэригэр дии. Оттон атын кылаастар хаһыаттарын төһө сэргээтин хайдахтар эбитий? Наһаа үчүгэйдэр эбит вообще. Уонна кырдьык туох эбитти? Биир халыыбынан буолбакка бары олох араас-араастык көрөн оҥорбут эбиккит хаһыаттаргытын. Онуттан бу манна өссө мас турар эбит. Бу мас туһунан кэпсиэҥ да туох суолталааҕый? Бу сомоҕолоһуу маһа биһи хас мероприятие аайы маннык сэбирдэхтэри хатаан иһэбит. Билигин бу сэбирдэхтэрэ аҕыйах. Бу сыл бүтүөр диэри элбиэхтэрэ. Бу манна санааларгытын суруйаҕыт дуу эбэтэр хайдах дуу сэбирдэхтэргэ? Туох Норуот сомоҕолоһуутугар сыһыаннаах туох эрэ этиитэ. Дойдуга суолталаах сылга оҕолор ис сүрэхтэриттэн кыһаллан үтүө суруктаах үлэни ыыппыттара кэрэхсэбиллээх. Сэҥээрдибит, сэргээтибит, киэн тутуннубут. Кэнчээрилэрбитигэр ил-эйэ, сомоҕолоһуу санаалара тирэхтээхтик олохсуйбуттара киһини үөрдэр. Аскалон Семенов, Айысен Семенов, Саҥа күн, Кутана, Алдан оройуона. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн ото театр күнэ, онон театры таптааччылары, театрга үлэлиир дьону ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Онуоха наһаа үчүгэй дьэ биһиэхэ бу Манньыаттаах уола диэн испиктээк турбутун эһиги хахаһирэ дьоноттон көрөн билэ сылдьар буолуохтааххыт. Бу туһунан ото биһиэхэ сырдата кэллилэр. Бу Дмитрий Федорович Ходулов аатынан Майатааҕы народнай театр режиссера Данил Осипов, Ону тэҥэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун культура уонна духовнай сайдыыга салалтатын методиһа Станислав Иванов уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун культура уонна духовнай сайдыыга исписэлииһэ Спиридон Григорьев уонна бу Филипп Гаврильевич Охловка аатынан Майа орто оскуолатын логопед учуутала Саргылана Сивцева үтүө сарда. Дьоттон манньыаттаах уол испиктаах турбутун биһиги билэн олоробут, дьэ бу туһунан баһаалыста көрөөччүлэргэ кэпсииргэр. Үтүө күнүнэн. Атын быйыл Гаврил Васильевич Никифоров Манньыаттаах уола төрөөбүтэ 105 сыла. Онон бу Үбүлүөйдээх ыла. Юбилейдаах ыла. Мээ хаҥаластар аты бэһэбит токуйдаан бараммыт бу сүдү киһибитин аатын ааттатыахтаахпыт диэммит спектакль турарга ханаммыппыт. Онно былырыын турбута бу спектакль. Масаха Мэхээс бу Гаврил Васильевич Никифоров аатынан фонда тэрийбитэ. Уонна кини олоҕун тэрийэн баран былаанта дьиэтин реставрациятын хачча хомуйуутун хаалаабыта. Онно тугу эрэ көмөлөспүт киһи диэнтэн бу спектакль турбута. Оннуттан туран дьон биһирэбилин ылла диэх этиэххэ наада. Оннуттан күн бүгүҥҥэ ылыта дьон көрүөн баҕарар. Биһи былаана бу сылга былааннааммыт культурный десант диэн тэрийдибит. Ол аата бу улуустарга һырыттыбыт сөп. Чурапчыга һырыттыбыт, Бороҕоҥҥо һырыттыбыт, Аммаҕа һырыттыбыт, Намҥа һырыттыбыт уонна бу түмүктүүр топпутун Саха театрыгар 29 чыгалаа көрдөрөр сылдьабыт. Онон бу сүдү киһибит аатын ааттатарга үлэ ыыта сылдьабыт диэн этиэххэ наада. Аха. Аны тота режиссерга ыйытыы киһи инник улахан испиктээк оҥорор, улахан киһи туоҕунан испиктээк оҥорорго туох баар отоман историктар туохтар барыта били хаамай киһи онтон долгуйара буолуо дии саныыбын эбэтэр хыыһабын ду туох эрэ испиктээххэ хыыһа туохтар эрэ киириэхтэрэ диэн ду хайдаҕый Аха. Оттон би булана мин дьолбор үчүгэй кинигэ баар этэ. Сын монетного диэн Николай Степанов суруйбут кинигэтэ. Ол кинигэни тан ааҕан бараммын основа курдук ылбытым. Оннуттан бэйэм тугу этиэхпин баҕарарбын онно килэрэн биэрбитим. Оннуттан уонна ону таһынан бу Масаха Михайлович булаан эмиэ бу историк кини кыраайы үөрэтээччи буолла. Уонна бу Гаврил Васильевич туһунан били социальнай ситимнэргэ кэпсиир. Ол онтукатын ыламмын бу спектакльга эмиэ кэлэрим испитим. Онон Масаха Мэхээсимиэч бат оонньуур, бэйэтэ оруоллаах, уонна бэйэтин бэйэтэ оонньуур. Онон олоро бу аныгыны уонна бу уруккуну ситимнээн билиҥҥи кэмҥэ эп курдук. Дьэ уонна бу тутаах артыыстаргын инчэ кэлбиккин бу мин утары олорор дьэ бу манньыаттаах уолун оонньообут үрүҥ герой оонньообут чэрэ хайдах этэ эйиэхэ боруолу оонньоо диэн биэрбиттэригэр төһө түргэнник хөбүлэстиҥ оруолгар хайдах киирдиҥ Тан бу эрдэ бу спектакльга оонньуу сылдьыбытым, атын оруоллаах этим. Онтон бу уһунугар кэлиҥҥи көттүгэр манньыаттаах уолун оонньуур буоллуҥ, оонньуоххун наада диэбиттэригэр эрдэ тута сөбүлэспэтэҕим. Уустук. Оннуттан бу мээнэ халлаантан айыллыбыт уобарас ботах буллаҕа дии. Дьиҥ олоххо олоро сылдьыбыт, үлэлээн ааспыт киһи онон кинини хайдах тиэрдэрбин, хайдах ылынарбын уоннаттан тылын-өһүн уопсайынан оонньуурга уустук оҕус диэммин толло санаабытым. Хайда тутта хапта сылдьарын, үөрэтиэххэ наада буолуо дии. Курдук, ону толло санааммын онтон иһин балай эмэ сөбүлэспэтэҕим. Онтон бу хайдах бачча эрэммиттэрин утары барыах ханаада диэммин оттон ылсаммын оттон чочуллуу күүһүнэн мөҕүү этии күүһүнэн хинтайын оонньуу сылдьабын. Аны дьон туох дииллэрий холобур? Киһи соһуйуоҕун сэҥээрэллэр. Аха. Үчүгэй оонньоотуҥ дииллэр. Аха. Кыратык сэмэлэнэрим буолуо дии санаабытым. Киһи биир куттанар баттахайдара. Аха. Дьон ылынар дылыммат дуу Дьэ хайдара Баар ханааҕар наһаа үчүгэй оонньуу сылдьаргын баарылынымыахтарын хөп игин буоллаҕа дии. Оннук аа. Олох үчүгэйдик оонньоотум диэмэн ханамматаҕым. Аха. Наар туох эрэ хитэ тиэрдибэтим быһыылаах, ол тиийбэтэ быһыылаах диэмэн наар кэтэ ханаалаах этим. Профессиональный артыыс оннук буолуохтаах үһү. Бээтигэр критичнэй соҕус буолаллар үһү. Аха. Ол иһин хайдара толла санаабытым, хайдара дьон сэҥээриитэ үгүс. Оннуттан бу бииргэ оонньуу сылдьар ыччаттарым Биир идэлээхтэрим эмиэ киинэ артыыстара, улахан артыыстар, ол иһин олортон өрө тэптэрэн биэрэммин хайдах эрэ кинилэргэ тэҥнээх аатаан дэ бу Оруолуҥ. Ааха. Севжоттон то биһиэхэ олохтааҕыны оскуола учуутала кэлэн олорор дии. Ааха. Өссө бу логопед учуутал, майор оскуолатын учуутала Саргылана Сивцева. Дьэттон эн бэйэҥ оруолуҥ туһунан. Бэйэм була мен Хаҥалас Майаттан төрүттээхпин. Майатааҕы Филипп Гаврильевич Охлопков аатынан орто оскуолаҕа учуутал логопедынан үлэлиибин. Уонна икки сыл буолла бу Дмитрий Ходулов аатынан театрга, народнай театрга артыыс быһыытынан үлэлээбитим. Үлэлэспитим. Отто бу маньяктаахтар историяларын бэйэм дьиҥ чахчы үчүгэйдик билбэт этим сөп. Онтон сэтинньигэ бу испиктээк тула кэпсэтии буолбута. Онно үчүгэйдик кэпсэтэн, бу Гаврил Васильевич кэргэнин Мария Павловна онньуоҕун диэбиттэрэр. Хайдах эрэ бастаан наһаа долгуйдум, сонньуйдум, табыллыа дуу, табыллымыа дуу диэн да. Тылын өһүн ааҕан иһин бараммын хайдах эрэ ыарахан баҕайы этэ. Миэхэ сөп түбэспэт курдук эрээри. Отон бэлэмнэнэн, репетициялээн да, бу ахсынньы түөрт күнүгэр сүрэхтэниитэ буолбута испиктээк. Онно хайдах эрэ үчүгэй табыллан, оттон бу бачаангыл оонньуон дьэ. Көрөхпүн баардым дьаһалтар. Киһи маннык кэсэтэ олорор, харахпар ойуулаан көрө олоробун сөп. Дьоттон. Куһаҕан оруол диэн. Наар инник мин хаамай интириһэргиирим ити баар. Куһаҕан оруол оонньообут киһиэхэ наар куһаҕан оруолу биэрэллэр ди. Тоҕо инник диэханныгыны? Дьигинэн туох диэххэ сөбүй? Куһаҕана куһаҕана суох киһибин дьигинэн. Аха, дьиҥ эрэ үчүгэйгин. Баран бу куһаҕан отрицательный быт антагонист оруолун оонньуур быдан ордук. Эйиэхэ туох барыта көҥүллэнэр. Бу баара гыныаххын сөп. Холобура, бу үтүө киһи үтүө буолар. Ырдык киһи ырдык буолар. Эн тугу баарагын? Он холобура, тууйулла сылдьарым, туоҕу баҕарарым, хаһатыахпын дөп, хайта тырыта тыытыахпын сөп. Тыыҥым, тыыммын таһаарабын. Онтон күннээх олохпор онно гыммат буллам дьэ. Онно кэлэн таһаарынаҕын дьэ. Станиславский этэрин курдук кыра оруол диэн суох. Олон ханнык баара оруолга ылсыаппын сөп. Ону кэнэҕэһин оттон туом бит ити үтүө мааны күөҕүтү тостот тэбэ киһини эмиэ оонньуохпун баҕарабын. Ол баҕарабын. Киэҥитин көрдө көрөөт тугаана хопто хаһыытынан аатым. Оннук эбит Ол харахпар көстөн кэллэ. Оннотон билигин көрөөччүлэр көрөн баран дьэ хаһан барабытый диэннэр ол эмиэ бу кугарыкка эмиэ көстө сылдьыбыта дии. Кугарыкка көстө сылдьыбыта. Билигин былаантан бу муус устар 29 күнүгэр Саха театры буолар. Э кулун тутар барыстыгынан. Түөрт чаастан уонна киэһэ чаастан. Билеттер онлайн бааллар ходулов.ру сайтынан ылыахатын сөп эбэтэр була Саха театрын кассатыттан тиийэн ылыахатын сөп. Бириэмэбит өссө баар, бэлэмнэнии төһө өр барда? Бэлэмнэнии туосанан бу спектакльга олох эрдэттэн күһүҥҥэттэн хаҕаламмыта. Туосанан туруоруохтаахпыт диэн, туруору булан бараммыт то күүскэ туруорсуохтаахпыт, это туруоруохтаахпыт диэн. Потому что олох сүдү улахан киһи, уонна биһиги бу хахабыт историятыгар былаана улахан сүҥкэн кылааттаах киһи. Бу уосанан сайдыыны урут кэмҥэ өтө урбаанньыттар сайдыыны аҕалаллар буллаа дии. Уосанан меценатство өттүн, оскуола туттарытын өттүн барытын бу баай дьоннор гыналлар. Онон биһи билин рыночнай кэмҥэ кэллибит. Онон бу туохпутун сиэттэрэн бу спектакльдын нөҥүөтэ ыччаттар көрөннөр биһи даҕаны хахалар бу рынок кэмигэр бар буолуохпутун сөп эбит диэн дьону кынаттыахтаах диэн саныыбын. Спектакль онон хайаатар даҕаны көрүөхтэрин наада. Онон биһиги бу история буллаҕа дии. Манна дьон олороллор, онно биһиги историябытын билэр буоламмыт биһи инникибитиэртэн этэргэ ойуурдаах куобах охтубат диэн. Данил Николаевич эн бэйэҥ мэҥэ хаҥаласкын да? Мэҥэбин аха. Наһаа маладьыаскын дьэ дойдугар тиийэн үлэлээн, дьон бөҕөтүн хамнатан, эдэр киһиэхэ бу үлэлии хамнаһы дьаргама биир бэйэм биһирии көрөбүн, маладьыас. Өссө даҕаны элбэх былааннар баар буолуохтаахтар. Бааллар аха. Оттон билим былаана пока на стадии разработки сылдьар, эмиэ биир сүдү киһибит туһунан хайыдьабыт. Эмиэ Майаттан, аха. Мэҥэттэн төрүттээх бу тон бу кини тула билин бу спектакль эмиэ оҥоруохтаахпыт, но хайдах буоларын пока токуйду сылдьабыт. Сценаристары кытта кэпсэтэ сылдьабыт, хайдах туруорарбытын токуйду сылдьабыт, тонусанан табылыннаҕына буллаана бу эмиэ быһыл ахсынньы ыйыгар былаанныыбыт. Хаҥа көстүүнү күүтэ хаалар буллахпыт дии. Чэ уонна түмүккэ биирдии бэйэҕит кылгастык туга этиэххит этэй? 2 мүнүүтэ хаалла. Түмүккэ оттон бар дьоммутун, куорат олохтоохторун, биир дойдулаахтарбытын бу манньыттан уола спектакка кэлиҥ, сылдьыҥ, историяны эгэтэн көрөҥҥүт бэйэҕит эт хараххытынан уонна оттон сэҥээрэн, үөрэн-көтөн, астынан дуоһуйан барыаххыт диэн эрэннэрэбин. Оттон биһиги бу туох оҕолорго аныам этэ. Оҕолор кэлэн көрүн, сэргээҥ, хайаан даҕаны историяны билиэхтээххит, билиилээх, үрдүк аналлаах диэххэ дуу, уонна оттон элбэх сайдыылаах буоларга аналлаах спектакль буолар бу. Оннуттан күндү көрөөччүлэрэ хахайран олохтоохторун бүгүҥҥү тыйаатыр күнүнэн итиистин эҕэрдэ. Тыйаатырга сылдьын, оонньоон, тыыҥҥытын таһаарын, кэрэҕэ, сырдыкка сыстын диэн ыҥырабын. Мин этиэм этэ, бары хахайран олохтоохторун бу туох кэмҥэ да, блин, быһыы кэмҥэ буллаана толох анаҕатын ыһыктаман күүстээх буолуоххайын иннин хоту баран иһиэххэйин дьоллоох буолун дьонноох буолун Мэ хаҥаска көһөн барарым ду наһаа үчүгэй олохтоох куппалаах аха наһаа үчүгэй театрдаах игин дьэ маладьыастар ити курдук оттон үлэҕит түмүктээх буоллун оннуттан өссө даҕаны саҥа саҕахтар арылла турдуннар. Махтал. Сөп онута күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытары өрүү бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Сарсын субуотаҕа эмиэ хассар да хэттэ чаастан холбонуохпут. Этэҥҥэ сылдьыҥ, чөл буолуҥ, доруобай буолуҥ. Онотон хайыһарга эмиэ бу кулун тутар хүрбэ тохсус күнүгэр хассыардаттан бараҥҥыт марафоҥҥа кыттаҕыт, киэһэ испиктээххэ бараҕыт. Кулун тутар сүрбэ тохсус күнүгэр. Көрсүөххэ диэри.